Ane wai ror e ca wok nyan anuɔk acï ma kuën kɔ̈k riɛn. Ai wok man ajak ai wok muɔn tï. Ane wai ror e ca wok nyan anuɔk acï ma kuën kɔ̈k riɛn. Ai wok man ajak ai wok muɔn tï. Ane wai ror e ca wok nyan anuɔk acï ma kuën kɔ̈k riɛn. Ai wok man ajak ai wok muɔn tï. Ai wok man maluk. Ai wok muɔn tï. Ai wok man ajak. Ai wok muɔn tï. Ya pa yum tu. E Maria Yuaŋ awai tui diɛk mɔra gwen. Dada nya yum tu. E Maria Yuaŋ awai tui diɛk mɔra gwen. Ai ror e ca wok nyan anuɔk acï ma kuën kɔ̈k riɛn. Ai wok man ajak ai wok muɔn tï. Ai ror e ca wok nyan anuɔk acï ma kuën kɔ̈k riɛn. Ai wok man ajak ai wok muɔn tï. Ai ror e ca wok nyan anuɔk acï ma kuën kɔ̈k riɛn. Ai wok man ajak ai wok muɔn tï. Ai wok man maluk. Ai wok muɔn tï. Ai wok man ajak. Ai wok muɔn tï. Ya pa yum tu. E Maria Yuaŋ awai tui diɛk mɔra gwen. Dada nya yum tu. E Maria Yuaŋ awai tui diɛk mɔra gwen. Nyan anyïr kë yak keny ma tuel den. Ora gak nyïr ke bäny ma wundiɛn. Yök nyan anyïr kë yak keny ma tuel den. Ora gak nyïr ke bäny ma wundiɛn. Yök nyan anyïr kë yak keny ma tuel den. Ora gak nyïr ke bäny ma wundiɛn. Nyan anyïr le. Aya keny ma tuel den. Nyan anyïr le. Aya keny ma tuel den. Adhiŋ ë bɛ̈i wok. Nuɔm ë bɛ̈i wok. Adhiŋ ë bɛ̈i wok. Nuɔm ë bɛ̈i wok. Woi, cï raan nɔŋ nyai. Deŋ kul jɔk ca lɔ, cï raan nɔŋ nyai. Deŋ kul jɔk ca lɔ, cï raan nɔŋ nyai. Deŋ kul jɔk ca lɔ, cï raan nɔŋ nyai. Deŋ kul jɔk ca lɔ. Yök nyan anyïr kë yak keny ma tuel den. Ora gak nyïr ke bäny ma wundiɛn. Yök nyan anyïr kë yak keny ma tuel den. Ora gak nyïr ke bäny ma wundiɛn. Yök nyan anyïr kë yak keny ma tuel den. Ora gak nyïr ke bäny ma wundiɛn. Nyan anyïr le. Aya keny ma tuel den. Nyan anyïr le. Aya keny ma tuel den. Adhiŋ ë bɛ̈i wok. Nuɔm ë bɛ̈i wok. Adhiŋ ë bɛ̈i wok. Nuɔm ë bɛ̈i wok. Woi, cï raan nɔŋ nyai. Deŋ kul jɔk ca lɔ, cï raan nɔŋ nyai. Deŋ kul jɔk ca lɔ, cï raan nɔŋ nyai. Deŋ kul jɔk ca lɔ, cï raan nɔŋ nyai. Deŋ kul jɔk ca lɔ. Ka wun luɔ kuei thok laŋ ku nyin akɔi ma jɔ. Ka wun luɔ kuei thok laŋ ku nyin akɔi ma jɔ. Ka wun luɔ kuei thok laŋ ku nyin akɔi ma jɔ. Ai wok ma juk je yar kuei awai nom awai nom. Thoŋ alɛ yɔu ma juk je nom wer. Ai wok ma juk je yar kuei awai nom awai nom. Thoŋ alɛ yɔu ma juk je nom wer. Ai wok ma juk je yar kuei awai nom awai nom. Thoŋ alɛ yɔu ma juk je nom wer. Ka wun luɔ kuei thok laŋ ku nyin akɔi ma jɔ. Ka wun luɔ kuei thok laŋ ku nyin akɔi ma jɔ. Ka wun luɔ kuei thok laŋ ku nyin akɔi ma jɔ. Ai wok ma juk je yar kuei awai nom awai nom. Thoŋ alɛ yɔu ma juk je nom wer. Ai wok ma juk je yar kuei awai nom awai nom. Thoŋ alɛ yɔu ma juk je nom wer. Ai wok ma juk je yar kuei awai nom awai nom. Thoŋ alɛ yɔu ma juk je nom wer. Ɛn ma car ma kuei na ŋa kuei. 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 Akum dor nyin akur, akum dor nyin piny. Muɔɔr ayen Julia Panyar. Akum dor nyin akur, akum dor nyin piny. Muɔɔr ayen Julia Panyar. Akum dor nyin akur, akum dor nyin piny. Muɔɔr ayen Julia Panyar. Akum dor nyin akur, akum dor nyin piny. Muɔɔr ayen Julia Panyar. Yen Macar Makuën Aŋakuei. Tënë Macar Makuën Aŋakuei. Tënë Macar Makuën Aŋakuei. Akum dɔ̈r nyin akur, akum dɔ̈r nyin piny. Mɔ̈ɔ̈r ayen Julia Panyar. Akum dɔ̈r nyin akur, akum dɔ̈r nyin piny. Mɔ̈ɔ̈r ayen Julia Panyar. Akum dɔ̈r nyin akur, akum dɔ̈r nyin piny. Mɔ̈ɔ̈r ayen Julia Panyar. Akum dɔ̈r nyin akur, akum dɔ̈r nyin piny. Mɔ̈ɔ̈r ayen Julia Panyar. Mɔ̈ɔ̈r anɔŋ Jaroŋ Acɛŋ Mɔ̈ɔ̈r ë nɔm yï. Mɔ̈ɔ̈r anɔŋ Jaroŋ Acɛŋ Mɔ̈ɔ̈r ë nɔm yï. Mɔ̈ɔ̈r anɔŋ Jaroŋ Acɛŋ Mɔ̈ɔ̈r ë nɔm yï. Acɛŋ Mɔ̈ɔ̈r ë nɔm yï. Acɛŋ Mɔ̈ɔ̈r ë nɔm yï. Maruŋ tuŋ yïn, Mariana kuduŋ tuɔi be. Maruŋ tuŋ yïn, Mariana kuduŋ tuɔi be. Mɔ̈ɔ̈r anɔŋ Jaroŋ Acɛŋ Mɔ̈ɔ̈r ë nɔm yï. Mɔ̈ɔ̈r anɔŋ Jaroŋ Acɛŋ Mɔ̈ɔ̈r ë nɔm yï. Mɔ̈ɔ̈r anɔŋ Jaroŋ Acɛŋ Mɔ̈ɔ̈r ë nɔm yï. Acɛŋ Mɔ̈ɔ̈r ë nɔm yï. Acɛŋ Mɔ̈ɔ̈r ë nɔm yï. Maruŋ tuŋ yïn, Mariana kuduŋ tuɔi be. Maruŋ tuŋ yïn, Mariana kuduŋ tuɔi be. Ya roji Malual Deŋ Thiäŋ, kua kuany thiäŋ manam panam wan ku ba bɛ yo. Anyaŋ ma wil ka jaŋ, wën ke ye piŋ piny acɔl nyin ta dul piɔ̈u pan acɔk. Anyaŋ anin paliaŋ yɔu tɔ̈, ta dul piɔ̈u pan acɔk. Anyaŋ anin paliaŋ yɔu tɔ̈. Oh, wën a wa, cï raan ŋoŋ kärɛc ke piɔ̈ŋ man ta dul piɔ̈u cak anin kɔ̈u nyan Mayɔl. Ya roji Malual Deŋ Thiäŋ, kua kuany thiäŋ manam panam wan ku ba bɛ yo. Anyaŋ ma wil ka jaŋ, wën ke ye piŋ piny acɔl nyin ta dul piɔ̈u pan acɔk. Anyaŋ anin paliaŋ yɔu tɔ̈, ta dul piɔ̈u pan acɔk. Anyaŋ anin paliaŋ yɔu tɔ̈. Ëna luaŋ wai ke kura yö many thar ŋani jɔŋ thun na cie mɔr be dhïŋ jam Maria Deŋ yi kam rɔ pai jɔŋ. Ëna luaŋ wai ke kura yö many thar ŋani jɔŋ thun na cie mɔr be dhïŋ jam Maria Deŋ yi kam rɔ pai jɔŋ. Ëna luaŋ wai ke kura yö many thar ŋani jɔŋ thun na cie mɔr be dhïŋ jam Maria Deŋ yi kam rɔ pai jɔŋ. Gɔ̈ɔ̈r wään yen abuk acïn cï jɛn tɔ̈ döŋ ë ya dhuɔl luŋ ku bä ke cäär ku bä dhuɔl aar cuɛn thar ayï ren döŋ gɔ̈ɔ̈r wɛi piny dhuɔɔr ma juŋ ye ŋa piŋa. Gɔ̈ɔ̈r wään yen abuk dhuɔl löŋ, ku ba ke caar, ku ba dhuɔl aar, cuɛt ka rin däŋ duɔ̈ɔ̈r wɛi piny duɔ̈ɔ̈r Majuk yeŋ apiŋ a. Aber kuac jɔŋ thöt ya bɛ kur jɔŋ ë dhöl dhuɔŋ anɔl däär. Rin aluäŋ wai ke kur ayï many tap nyan ë jɔŋ thöt na cie mɔr bɛ dhïn piɔl Maria nin cï. Aber kuac jɔŋ thöt ya bɛ kur jɔŋ ë dhöl dhuɔŋ anɔl däär. Rin aluäŋ wai ke kur ayï many tap nyan ë jɔŋ thöt na cie mɔr bɛ dhïn piɔl Maria nin cï. Aber kuac jɔŋ thöt ya bɛ kur jɔŋ ë dhöl dhuɔŋ anɔl däär. Rin aluäŋ wai ke kur ayï many tap nyan ë jɔŋ thöt na cie mɔr bɛ dhïn piɔl Maria nin cï. Wun thiëëu wä cï ɣɔn kɔ̈u baai adït aba thäŋ kɔn anyïdï ba le ba wär wär wun thäŋ. Wun thiëëu wä cï ɣɔn kɔ̈u baai adït aba thäŋ kɔn anyïdï ba le ba wär wär wun thäŋ. Wun thiëëu wä cï ɣɔn kɔ̈u baai adït aba thäŋ kɔn anyïdï ba le ba wär wär wun thäŋ. Ba le ba wär wär wun thäŋ. Ba le ba wär wär wun thäŋ. Wun dɛ bï thök kënë wun thäŋ ba le. Wun dɛ bï thök kënë wun thäŋ ba le. Wun thiëëu wä cï ɣɔn kɔ̈u baai adït aba thäŋ kɔn anyïdï ba le ba wär wär wun thäŋ. Wun thiëëu wä cï ɣɔn kɔ̈u baai adït aba thäŋ kɔn anyïdï ba le ba wär wär wun thäŋ. Wun thiëëu wä cï ɣɔn kɔ̈u baai adït aba thäŋ kɔn anyïdï ba le ba wär wär wun thäŋ. Ba le ba wär wär wun thäŋ. Ba le ba wär wär wun thäŋ. Wun dɛ bï thök kënë wun thäŋ ba le. Wun dɛ bï thök kënë wun thäŋ ba le. Cak yɛn ca pol ɣɔ̈k apuɔl wä ca mär ri ca guɛl lööth kursi. Cak yɛn ca pol ɣɔ̈k apuɔl wä ca mär ri ca guɛl lööth kursi. Cak yɛn ca pol ɣɔ̈k apuɔl wä ca mär ri ca guɛl lööth kursi. Cak yɛn ca pol ɣɔ̈k apuɔl wä ca mär ri ca guɛl lööth kursi. Ca mär ri ca guɛl lööth kursi. Ca mär ri ca guɛl lööth kursi. Ka be jïn kuany kuany ca juɔl kodiɛ. Ma bï le rɛn jë le wël aguɔŋ Nhialic le wut jɔ ca durɔ ca kɔc. Ma bï le rɛn jë le wël aguɔŋ Nhialic le wut jɔ ca durɔ ca kɔc. Cak yɛn ca pol ɣɔ̈k apuɔl wä ca mär ri ca guɛl lööth kursi. Në kööl in dait. Pɛɛi nïn 20 në köölë, pɛɛi de dhetem, run 2023. Yïn cɔl ku ba tɔ̈ wën wɔɔk, ke wɔ gɔl luɔi në piɛth në yïn, buk thöl në yïn. Kan athiëc kën wɔ rin kedhie Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Thank you. Ɣɛn ë cɔl Martha Yaŋ Abïl Awer. Ɣɛn cï dhiëëth ë Tuic. Ɣɛn ë cɔl Nyuak. Ɣɛn Ayual. Wek cä ke leec ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku kɔc nɔŋ paanë, paan ë cɔl Samuel Ajɔŋ Mabil Thiɔ̈ŋ, kenë Ayaŋ Mabil Awiɛɛr. Alɛɛc tueŋ, ë bɛ̈n cï wek guiir, cɔɔr cï wo cööt, ku piŋ ë, ku bï, kënë ɣɛn piɔ̈u miɛt arëët. Na la bɛ̈n kë mɛt wo nïïm ëkööl ëtënë, ke kɔc bï bɛ̈n ciëën, abï wo jɔ deer, ku wo bï la tueŋ kenë program da. Nɔŋ kɔc juëc ke wek cï röt dhiëër, kɔc ke bɔ̈ ɣän mec, ku ka cï wo piŋ. Ayuen Mawël Thiɔ̈ŋ, agɔl thukul Baidït, kueen ladi class 8. Ku acï bɛ̈n jäl le thöl wɛ̈t kök, jɔ bɛ jäl bï paan Kenya, yen jɔ bɛ bɛ̈n thär thok, cï jɔl a thöl Uganda. So kënë ka mɛt wo nïïm ëköölë, cï wo piɔ̈u miɛt arëët, miɛt piɔ̈ndiɛ̈ acä ke nyuɔ̈th ɛn ëköölë, ku miɛt piɔ̈ndiɛ̈ acä nyuɔ̈th week. So wɔɔk, wo bï la tueŋ, an cï zaman bï jɔɔr, malec wo cï gäu arëët, kënë abäk päl ɛn ke ya wäc. Wo ke rɛ̈ɛ̈r kenë kɔc dït wɔ wään, Baba Mawël Thiɔ̈ŋ ku Mama Rɔŋ Manyiɛɛr. Kek acï la baai wään. So, ɛn kënë ɛn Nhialic leec, baba abɔ̈ ke tuany arëët, ku acï bɛ̈n pial. So, kɔc juëc ke wek aŋic ke arëët. Wek cä ke leec wedhie, ku bäk rëër ke we lääu, agut kɔc kɔ̈k ŋoot wei, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ayen, wo bï röt jɔt, buku piɔ̈ɔ̈c. Ëkööl ayom, ca nïn kaŋ lɔc, ca nïn kaŋ lɔc, du luɛŋdiɛn piɛth. Ëkööl ayom, ca nïn kaŋ lɔc, ca nïn kaŋ lɔc, du luɛŋdiɛn piɛth. Apiɛth bï piɔ̈ndiɛn ë lɔ yum, bï piny nɔm nyuɔɔth në ke cä nhiɛɛr. Kööl ayom, kööl ayom, ye Yecu rɛɛc apiɔ̈u wei. Yen apiɔ̈ɔ̈c bä pïïr ku lɔ̈ŋ, ku tɔ̈ në nyin dhiɛɛr. Kööl ayom, kööl ayom, ye Yecu rɛɛc apiɔ̈u wei. Këdït ë looi, ɛn ye këde, ya këde bäny, ku ye këdiɛ̈. Aca thöl piɔ̈u, ku kuany ë cök, ku dhiau ke röt, röt de lɔ jiëëŋ. Kööl ayom, kööl ayom, cï Yecu rɛɛc apiɔ̈u awëër. Yen apiɔ̈ɔ̈c bä pïïr ku lɔ̈ŋ, ku tɔ̈ në nyin dhiɛɛr në piɔ̈u lɔ yum. Kööl ayom, kööl ayom, cï Yecu rɛɛc apiɔ̈u awëër. Piɔ̈ndiɛ̈ ŋɔn tɛ̈ɛ̈r, ke man ë lɔ̈ŋ, ye lɔ̈ŋ ëtɛ̈ɛ̈n, të kɛ̈ɛ̈c yïn thïn. Ku du kuany jäl në Bɛ̈nydït lɔ̈ŋ, Bɛ̈nydït cï miɔɔc në biäk ëbɛ̈n. Kööl ayom, kööl ayom, cï Yecu rɛɛc apiɔ̈u awëër. Yen apiɔ̈ɔ̈c bä pïïr ku lɔ̈ŋ, ku tɔ̈ në nyin dhiɛɛr në piɔ̈u lɔ yum. Kööl ayom, kööl ayom, cï Yecu rɛɛc apiɔ̈u awëër. Gamdiɛ̈n lɔ yic, ke piŋ pan nhial, ku bɛ̈ɛ̈r ya piŋ në gam yɛn gam. Ago të bän ye pïïr ë thöl, ku thiäi ke lɛc gäm ye adut. Kööl ayum, kööl ayum, ke Yecu rɛɛc ya piɔ̈u awëc. Yen apiɔ̈ɔ̈th bä pïïr ku lɔ̈ŋ, ku thɔ̈n ë nyin diɛɛr në piɔ̈n lɔ yum. Kööl ayum, kööl ayum, cï Yecu rɛɛc ya piɔ̈u awëc. Haleluya, haleluya. Wo bï nyuc piny, ku buku Bible buku piŋ. Kuɛ̈n de thök. Acï kuany bei në buŋ de Diɛt ke Dabidi, dit 34, diɛt abï gɔl ë cök 1 agut en cï 10. Yen ee gɔ̈ɔ̈r amala, din de piɔ̈ny në këde piɛth de Nhialic. Yen cök 1, wɛ̈t de Nhialic ajam. Alueel, ɛn bï Yakoba ya leec akölriëëc, ku piɔ̈ny abï ya dhiac në athok në nyindhiɛ. Cök 2. Tiɛpdiɛ̈ aba ya nhɔ̈ɔ̈m ya leec në Yakoba yic, abï kɔc kɔɔr piɔ̈ɔ̈th ya piŋ ku mitkï piɔ̈ɔ̈th, abï kɔc kɔɔr piɔ̈ɔ̈th ya piŋ ku mitkï piɔ̈ɔ̈th. Cök 3. Yakë Yakoba leec wën ɛn, ku yökku rin ke nhɔ̈ɔ̈m wädhia. Cök 4. Ɛn cï Yakoba kɔɔr, go a gam, ku luɛk ɛn në riɔ̈ɔ̈cdiɛ̈ ëbɛ̈n. Cök 5. Ee cï ke ɣoi, gokï pial, ku ka cï nyin bï ya yäär. Cök 6. Yen aŋäŋkë në dhiëëu, go Yakoba piŋ, ku luɛk në ka dhal yen yiic kedhie. Cök 7. Malaika de Yakoba ee kɔc ye ye riëëu, ee kɔc ye ye riëëu wiɛl piny, ku ye keek luɔk. Cök 8. Ye Yakoba thiëëp ku tiŋ piɛthde, raan ë thiëëi, raan ë rɔt gɛ̈i në yen. Cök 9. Yakë Yakoba riëëu, wek kɔcken cï ke thiëëi në kë cïn ye, ke ye kɔc ye ye riëëu dak, në kë cïn en kɔc ye ye riëëu dak. Cök 10. Adurkï kɔɔr aye naŋ ka dak keek, ku ka ye gum në cök. Ku kɔc ye Yakoba kɔɔr, ka cï ke piɔ̈ɔ̈th bï ya dak. Kuɛ̈n tueŋ, ku en ee kuɛ̈n ciëën ë kɔcdɛn kan ë Wät Nhialic. Ke lum thïn, ku köölë ee kööl ë lɛi, ku lɔ̈ŋ ë lɛi aye Nhialic ke ye nhiaar arëtic. Wɔ bï kɔn lɔ̈ŋ, lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït, piŋ lɔ̈ŋda. Baba Yecu Kërtho, alɛi ku nuɔɔm en acuk dhuɔ̈k yïn ë köölë, Baba, në piathdu ku la jiëŋdu Nhialic de paan nhial. Në kë cï kɔɔr nɔŋ mɛnh raan ë lɛi, kë cï piɛth cï luɔ̈i yïn, ata cïn kë piɛth cï luɔ̈i yïn, ke yïn lec Nhialic, Nhialic de paan nhial. Cïn dɛ̈t yï kɔɔr tɔŋ wɔ, buku ya lec në thaa thok ëbɛ̈n ku riëëuku yïn, yïn awala jik. Baba, bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n paan awundu, kɛn nyan awundu Nhialic cï paan nhial ku piny. Në graduation ë wën awundu Nhialic, ee yïn yï tök rin bï cindun athiɛɛi ba tääu. Kek acï yï riëëu, ku acï cɔɔl Nhialic de paan nhial. Cie wɔk cɔl keek, ee yïn cï ke cɔɔl paanden. Cam bï ke lɛ̈i bï ke bɛ̈n dhuɔ̈k daŋ yïn, kënë kɔc tök kënë keek. Ka yïn Baba Yecu wën athiɛɛi, tök kënë kɔc cï bɛ̈n ke dhiau agut ŋoot, kɔc ŋoot ke bɔ̈ dhöli, ba ke yen athiɛɛidu, ku yïn bï ku dhuɔɔr lɛi, ku nhomku yïn. Dïtdu ku la jiëŋdu yïn Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Cï man cï wɔ ke piŋ ë din ë lɛi kënë, ë David yen ë ket yen ë din ë ke lec Nhialic. Ku manë, acuku lööm ke ye din da wɔ, lanu ke cɔl ë lɛi, ee piath ë taŋ raan ëbɛ̈n. Diɛɛr ke David anhiar kek arëtic, acan anɔŋ diɛɛr ë dhil ë piɔ̈u, anɔŋ diɛɛr ke wël ë piɔ̈u, anɔŋ diɛɛr kɔ̈k ke lɛi atɔ̈ thïn. Ku David yen raan cï Nhialic acï nhom arëtic ku acï kɛ̈t nɔm. Cï man nyic wek en wedhia, cie këdɛ̈r baba lɛ̈k week. Ku aye lueel tënë cök 1, an bï Yakoba ya leec na kɔɔr yiëcic, ku piɔ̈ny abï ya dhiac na thok në nyin dhiac. Wänmäth cï cɔl Ayuɛn wala ŋa? Ayuɛn, ë Nhialic acï leec ëköölë. Ku paan Samuel acï Nhialic acï ke leec ëköölë. Në kë cïn Nhialic cïn Ayuɛn cïn ë kuɔny, cïn ë kuɔny thukul, cï cïn thukul nyic. Acie raan yen ye yök ye tök rïr, aye Nhialic aye yen en yen ë nyic. Yïn ku cä Nhialic ku kɔɔr cam bï Nhialic bï yen nyic, yïn duk nhial ku abï yen nyic. Acan anɔŋ kɔc kɔ̈k ëmën ë piny nɔm ëmën ayï ke lueel ëlä, wɔ cï käŋ acuku nyic. Dhal Nhialic akucku, Nhialic ye ŋa? Lakin yïn ku cä Nhialic cä ŋäär yïn nɔm tueŋ, ke nyic ëbɛ̈n. Aba yök, cï man cïn ë Solomon cïn ë thiic. Solomon akïn mäl, akïn thiic, akïn këriëëc ëbɛ̈n, anyic yen acïn bɛ̈n thiic. Lama cïn nyic cïn ë thiic, acï käk acï ke bɛ̈n yök ëbɛ̈n. For wɔ bï nyic abuku thiic, ku thiic ku ŋu, thiic ku bï Nhialic bï wɔ yen gäm rir. Acan ŋu, buku këriëëc ëbɛ̈n në piny nɔm buku ya yök. Na pälkë, Nhialic aye dhɔ̈l yic arëtic. Fa wek lɛc ke we paan Samuel, në kë cï wek lɛc duɔ̈n cï wek ke bɛ̈i në Nhialic nɔm, në wän mu cï thök. Acan kë cɔl nyic, ë Nhialic yen ye gäm kɔc. Fa bï Nhialic abï kuɔny në käke yiic, agut të ben ɣet nhiam, further studies, ben ke bï ke la thöl, cï man yï masters kënë PhD, ku kɔ̈k lɔ tueŋ kaman, abäkë ŋoot ke looi keek, kan cä rɔt gäi në Yakoba cin. Tiëpdiɛ̈, ku anhom ku lɛc në Yakoba yic, abï kɔc kɔɔr piɔ̈ɔ̈th ya piŋ, ku miɛtkë piɔ̈ɔ̈th. Raan ë ye piɔ̈u kuɔɔr piny, be humble. Lakin yïn ku cä piɔ̈u kuɔɔr piny, cä dït aba, dït aba ciɛ̈t ŋu, ku kuɔɔr rɔt piny, piny ŋu, Nhialic cï yic jaar nhial. Ku thiɛɛi Nhialic pïïr. Ka kɔɔr wɔ buk röt ya kuɔɔr piny. Aca ber ba thöl ëbɛ̈n yen kënë cï man wun cïn ë kueen. Fa Nhialic paannhial aŋeŋ aye ke tïŋ. Ku Yakoba ë dhïn raan dhiau piɔ̈ɔ̈th aye piŋ. Malaikai abï kɔc ya, kɔc ye riëëu buɔɔr piny, ku ye kek ŋu, ku ye ke luɔ̈k. Na malaikai ë kɔc buɔɔr piny, kɔc Nhialic ye riëëu. Acan yïn, ku tɔ̈ në Nhialic yic. Ka anɔŋ riir yï tiit, të cä yïn yï tök riir yïn rɔt tiit. Anɔŋ riir ke Nhialic cä yï bɛ̈n taŋ yïn bïk yï tiit, wa cï ke tïŋ, lakin ë Nhialic yen ye tuɔ̈c yïn, acan ŋö yïn raande. Yïn cï rɔt tääu në yecin. Cï man cïn awunde cï rɔt tääu në yecin, ku cï thukulde cï kueen në riɛl ë piɔ̈u. La në thukul, ku kuɛn kek ëmanë, anɔŋ ka riɛl tɔ̈ thïn. Na wëu kɔɔr kek, anɔŋ ka juëc ke kɔɔr, can bïn ke thukul bïn ke thöl. Wän mäth ku cï thök thukul ëköölë, Ayuɛn, tɔ̈ Nhialic paannhial kënë yen. Acan anɔŋ mïth kɔ̈k ëmanë wëu atɔ̈ kënë kek, lakin akïn thukul ken akïn ke thöl. Lanu ŋö? Ayï ke tïŋ ënu, yöŋ ba looi thukul, yöŋ ba looi piööc, yöŋ ba looi piööc, piööc akɔɔr. Can piööc yen kɔc, ka juëc ayï ka nyic, even wɛ̈t Nhialic ku kɛn piööc, ka cï lëu ba nyic, cï lëu ba kueen, cï lëu ba understand, ke yen Nhialic ye lueel. Fa Nhialic paannhial, yen abï tɔ̈ kënë kɔcke, ku abï wän mäth Ayuɛn abï muk, ku paan wän meth Samuel abï ke muk, ku keek abï kapiɛth, abï ke ba looi tueŋ, ku yen abï kapiɛth, abï ke ba looi paan wän meth në thök cïn thök thukul. Lanu thukul arëët rëc arëtic, an cï thök. Lakin an ë thök Arabi. Arabi yen acï ya dhöl cï manë. An cï thök university Arabi. Fa Nhialic paannhial, yen ë kɔc piööc. Yen can bɛ̈n piööc thoŋ Jiëëŋ, can bɛ̈n piööc English, yen ë thaan manë, kënë, thoŋ Jiëëŋ manë, akän kueen, lakin acï Nhialic acï yen ɛn. Fa nyic ë yen Nhialic aye yen raan. Fa Nhialic paannhial, thiëëc kën nyic ë täk yïn. Ku be humble. Kuɔɔr rɔt piny Nhialic nɔm. Pälkë yï wɔ nïm jat nhial. Cï kɔɔr buk wɔ nïm ya lɛɛi. Kan yuk wɔ nïm lɛɛi, acïn kë piɛth, acïn piath yuk yök lɛɛi nɔm. Lakin kan cuk wɔ piɔ̈ɔ̈th kuɔɔr piny, ku cï Nhialic cï yen nyïny thiinë, kïn bä raan dɛ̈t bä la kuɔny yen. Kuɔny kɔc kɔ̈k yen, can panda South Sudan, akɔɔr kɔc cï rueek ëmanë, can bï ke lɔ tïtï. Lakin ka lɔ tïtï South Sudan, dun kɔc dït la thany wei, ku luel bä la rëër ë thuc nɔm. Riɛu ke keek. Fa Nhialic, fa Nhialic la tɔ̈ kënë week, acï ŋu. Acan ayakë tïŋ ënu kɔc dït kë, akïn piööc, bïk ɣet daraja tɔ̈ wek thïn. Lakin kek aa kek piööc week. Nyïny thiin den tɔ̈ kënë kek, acïkï yiën week. Yen acï wek la thukul yic, yen acï wek ke graduate manë, ku yen Abï wek ka juëc, abï wek ke looi caŋ baai. Ka Nhialic paannhial atɔ̈ kenë kɔcke. An bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n në rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Rin ciɛ, an ë cɔl rin Ruth Hawa Nai. Raan bï kɔc ŋäär jam yic man, raan ŋuɛ̈n, Dayang Akuɛth, yeah. Ateny Pandiar. Rin Wun ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Adït, na can we muɔ̈ɔ̈th wek kɔc cï guiir röt ënë rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Cïn këdït buk bï lueel ë lɛi. Yen ke kut wɔ ɣa nïïm, ku yen ke cɔɔl wɔ week rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Ayen makur dït ëkööl ë thöl. Ke ke miɛt piɔ̈u në wɔɔk. Yen aya lɛc bäk gäm Nhialic. Bä Nhialic cɔɔl, cän ë thukul de thöl. Ku ka nɔŋ këthiinden de tɔ̈ yen nɔm, tɔ̈ yen. Bäk lɔ̈k yen, ku bï dhuk ciëën, ku bï kënë bï la looi rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ku acie dɛ bï bɛ la looi ë tik. Cïn ë tik looi wäär wä kën jɔ̈ɔ̈r. Yen ke Bɛ̈nydït. Aluɛl Biaar në ke bɔ̈ nɔm nyin. Yïn raan yïn kuc kɛn an, cɔl Mary Ateny Pandiar. Gam Yecu Kërtho wee dulɔ̈ŋdiɛ̈. Yen ayuɔ̈n ë wëndiɛ̈. Ë ma wël thiɔ̈ŋ ku gäi thiɔ̈ŋ yen ka naŋ ë rin ke Bɛ̈nydït. Ciëŋ abak kɔn lueel an, cɔl Aluɛɛl Biɛr Diŋ pan ë cɔl Juet. Ku jɔl a thiaak Aŋakuei, raan ë cɔl Pancol Awäl Aliɛɛr, kek aa rin kääc ɛn ke ke nïïm ë thaa. Ka cïn këdït buk lueel wek kɔc, ë Nhialic ka yïku dhuɔ̈k köc de lɛc, në kë nyic wɔ yen aköl ka rac arëët, anaŋ ka juëc thom kɔc. Anaŋ mïth juëc kɔ̈k ke ke tääu thukul yic, ku ka lë bï la yiëc wei abï jäl. Ëna na raan cï bɛ̈n nhial, ka ye wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku buku Nhialic dhuɔ̈k köc de lɛc, yen ke yïku looi ye wɔ nïïm määt. So wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ca yuɛ̈n cï thöŋ në pial ë guɔ̈p, ku cï piɛth cï looi adë, cïn ë tiiŋde thiaak paanden ke raan cï rɔt cöök piny abï nɛŋ galamde, ale wɔ ke piɔ̈ɔ̈th yum ke wɔ ë paan Bor ëbɛ̈n, ku yïku paan Aŋakuei. Adhec wɔ Nhialic në thaa cït thaa, kë lë ba määr yïn, yïn ayuɛ̈n, na tɔ̈ tëthiɔ̈k, ke raan cï piëëc anaŋ käŋ ke ke rou. Raan cï piëëc ë guɔ̈p nɛŋ thakapa, ku ke guɔ̈p nɛŋ ihtiram. Raan cï gät acie jam wër piɛlic lë bï kɔc riɔ̈ɔ̈k piɔ̈ɔ̈th aliu tënɔŋ raan cï piëëc. Ku na ciɛth ëlë në cïŋde yic, ka ye nyic raan anaŋ kë tɔ̈ yenɔm. Anaŋ thaa cï wɔ la taon, wan akuruma gɔt ë tiɛŋ muɔɔcdiɛ̈ ku ë mäthdiɛ̈. Yen ke kɔn lɔ go lɔ ku gɛ̈m wëu ke raan alueel nyic bï ŋadï bɛ̈ɛ̈i biic. Bï certificate bï bɛ̈ɛ̈i biic. Na jɔku lɔ ciëën, ke ayök raan ke cath, go jal lueel raan wäär, ke guɔ jal lueel man Magɔt raan abï ŋuɛ̈ɛ̈n ɛn, ɛn ya set ku ABCD. Jal lueel raan cath, go ɣöör röör, acie raan cï piëëc. Na lɔ ku lɔ lɔ, ku le bɛ̈ɛ̈i biic, go kuur lueel, ku lueel Magɔt acie gör alë, go yeŋö de bɛ̈ɛ̈r kɔɔr cï Bor, ye gör ke Bor. Ee tiëŋ ë guöör ke kën lɔ thïn. So, cän ë ciɛth en naŋ dhöl ye raan cï piëëc cath, agut cï paanda man ku kën nɔm liääp, bï ka cie suppose bï kɔc cï gär, bï aa lat kɔc, cän yïn raan cï gät, ayï nyiëëc yïn bï dhil aa muthul ke kɔ̈k ke kedhie, acïn këdun lë bïn kɔc teek yiic, ku acïn këdun lë ben ë wëër rɛɛc ku ya kueny bï kë jɔ lueel aye yï ŋa. Be cuëër kë na la ye yök ke ɣɔn cï lueel acïn kë cï ŋa bï ɣet. Kek aa kɔc kuɔ yiën jam rac, ku raan cï gät ëbën ë cath ke muɔ̈tërëm, ku ke aa muthakapa na ciɛth, ë ka riëëu guɔ̈p. So, ka ke lɔ looi keek në pïïrdu yic, ku an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï ŋadï acä piɛth röt piny, aman wek kɔc awään ë tïŋ wek cä an bï piŋ. Ke yen aya lɛc ka dhuk ka yïn mäth. Acuk dhuɔ̈k en aya lɛc. Ke cï meth looi ke piɛth arëët. Ku yen aya wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt wɔ ë kɔc kɔn nhial. Man ë galam ayuɛ̈n ë galamda. Galamda man wɔ tɔ̈u wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt aya. Ai, yöŋ gam. Man thiɔ̈kë, ë cath kë ye riëëu rɔt. Ye kë cä luɛl biäär ke cï lueel. Aca raan man jam ɛn ke galamda, ke galamda ku ka cie galamda, ke galam paan Bor. Aca raan cï piëëc paan Bor ke piëëc bɛ̈n kɔc. Agut të cien thiëëk thïn, alëu bï riëëu aya. Man yɛn ke cï wɔ bɛ̈n ke wɔ ye, an ee kënë cɔl kan ye tiŋ wala. An ee tom bɛ̈n, tën ee yïn Mawel. Ai, ake cï kan aa kɔɔr kuɔ. Cï man gäi thiɔ̈ŋ. Gäi thiɔ̈ŋ ee thiëk adöl, ku adöl la nak akɔ̈u kën ŋäni. Acïn akɔ̈u kën wala. Na ee bɔ̈ tɛ̈ny goku bɛ̈n. Acuk lëu buk maan. Ku jɔl ke liac ee këdɛn. Man wai kaman, wai kaman baai tën. Aman cï wa bɛ̈n, nyic wak apiɛth. Nyic wak apiɛth, yïn Ayaŋ Mabil, wai kaman. Can wɔ wa naŋ ya. Ɛn ke cä yuen bɛ̈n köl nyam. Man kalam. Rin ka wun ku wa ku jɔŋ ka jɛ. Rin cïn Yecu Monica, ayɔ ŋa, gam ke lulä. Amen. Ku jɔŋ ka jɛ. An cï piɔ̈u la yum në rin ku bɛ̈ny ke ca looi në ɛn, aya ni leec ku bɛ̈ɛ̈r ë lɔ̈ŋ. Ja kɔc tën rin ke Bɛ̈nydït. Tïŋ Makuac. Ku paanë, ee paan riɛmdiɛ̈. Kë ya lɔ ba këdiɛ̈n man lɛ̈ɛ̈n, ba wään ba yï tënë can paandiɛ̈ ë Makuac, ku an cï be dhuk. Fa thou të ye yök ke tëdu, ee ya tëdu ku ruɔ̈ndu, ee ya ruɔ̈ndu. Kë luɛɛl, nyan Pakɔ̈u aca leec arëtic. Can kë jɔ kɔc arëër tënë, ee tik adil, yen ke wä mani. Ajak ku cɔk pial, ku kuc nyan Pakɔ̈u kuc käŋ. Ke kë cï wä kuɔ̈n nïïm ba yï tënë de kën ku yök ëköölë. Yen yïn Ajak, nyan Pakɔ̈u ka cïn cuëcdu. Ë kë ye cɔl tik, en ke kɔc akuën. Na cï tik, cï këriëëc ëbën cïn yen nɔm baai, ke baai lɔ nhial ke piɛth. Yïn Ayuen, kë ba lɛ̈k yïn, ka piɛth cï Ajak ke luɔi yïn ke rou. Du yïn ke nɔm mär pïïrdu yic. Cän wek thii, man tɔ̈ yïn Ajak cïn yïn ŋot kï nhiaar Ajak. Ku na lɔ Ajak thon tik, ke ka nɔŋ ka ba ke la gɔl. Ku ka ke ku gɔl ke, ke galamdun acï bï cam apiɛth. Lɔ yïn ka gɔl ka yen ka kɔc la lueel apiŋ kënë ku tïŋ kënë, yïn ciɛɛth në dhöl cïn kɔc dït kuɔn ciɛɛth thïn. Ciɛɛth ë dhöl kɔc dït ku yic. Ku riëëu nyan Pakɔ̈u. Yen ke yï ca yï käŋ ke rou, ku acie ka ye ke yök abac. Ee yï ca thök ë thukul ku cɔ yï thïk, cän ee kën gam kën Ajak, ku cɔk babadu cɔk tɔ̈ wäär, ke riɛɛr babadu aliu man thiinë. Riɛɛr mamadu aliu man thiin. Riɛɛr kë cïn thïn ee riɛɛr Ajak. Ajak eŋa cï bɛ̈ny nhial. Fa thou muk kënë nɔm apiɛth, ku we wut Aŋakuei we cak mɔ̈ɔ̈th. Yen ke ya kë piɛth. Tak de bï Nhialic bɛ miɔɔc ya cä Ajak, bï bɛ yen nyan dɛ̈t cït nyan Pakɔ̈u. Cän wɔ wä diäär wä rac arëët. Wɔ ka bɛ̈ny riɔ̈ɔ̈k, ku wɔ ka ke tiiŋ, ku wɔ ka bäny dhïth. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn ye cɔl Ŋuɛn Mabiöör Col Biaar, ciɛɛr pan Aweŋ. Wä ruɔi wan Ajak. Rin kääc ɛn ke yen nɔm ëköölë Makuac, aa rin ke raan ë cɔl Manyaŋ Käŋ Makuëi. Yen bï ke tïŋ, adöl alum käŋ. ku Manyaŋ Kääŋ. Kë tï ë akër leben, ku ɛn akër leben. Anɔŋ complaint thiin cï bɛ̈n, ë ca la gɔl Kolnyaŋ tï, wɔ jɔl dhul. Ë kë can ë gɔl thiɔ̈k, ku la Anyidi, ku jɔl la Kolnyaŋ. La gɔl Kolnyaŋ, ku la bɛ̈n. So raan bɛ̈n manë, raan Anyidi. Raan Anyidi payam. Ë tik yadë, ca röör alii tënë, ku nyïn ken anɔŋ të cïn ke tääu thïn. Ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët, ku kë yɛn jam gɔl tëtï, an, nyan ë paanë, man ë gal nhial ba diäär duɔ̈ɔ̈r an, adiɛɛr. Ku na cä ba bï tääu baai nɔm, ka jɔ kuc ba gɔl ŋö? Wɔ ke jɔ thukul puɔl. Ee kënë, ayï wɔ piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr ke wɔ ye thuɔɔr, na nɔŋ mɛnhdan jur nɔm nhiɛɛr ya lueel alooi rɔm dhiɛ yen käŋ looi. Ke na cï guɔ looi baai, ka cï rac. Ee lɛ yen ka dhuk yïn, ku yïn dhia yïn col ku Nhialic, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An la ben Aŋakuei man. Kë ba lɛ̈k yïn ën ayuɛ̈n, man cïn galamda gɔ̈ɔ̈r. Galam ayï gɔl paanduɔ̈n, të bï yïn bei ɣöör, ka kɔckuɔn ka ye kɔn tɔ̈u ŋuan lɔ tënë. Ke wɔk kɔ̈k, wɔk ka kɔckuɔn, të le yïn ë gɔl miäk, ayï ŋic paanda të wäär cïn yen, na kuen en ke wɛ̈t abï kuai diäk. Ku wɔ nyïïr, wɔ ye thiëër, agɔl ë wɔ miäk galam, ku jɔl lɔ, jɔl lɔ Apool, wala jɔl lɔ Aŋakuei. Ca jäl piŋ, agɔl ë wɔ ke wɔ ye nyïïr ka Aŋakuei. Ago ka jäl cɔ̈u tën ayɛn anyuɔɔc yïn. Yïn ca leec arëët. Ke diäär kuɔn ke, alë ba lueel në yekööl cän ë ka thënë abï tɔ̈u. Na lɔ tik bei, cän diäär cï bɛ̈n, anyiɛɛi kek tɔ̈ tɔ̈ ke kën wɔ wɔ ye nyïïr. Diäär kuɔ, ke wɛ̈t amɛ̈thkuɔ, ayï ke la thiëc ŋɛɛ, anaŋ nɔm nyïïr alec kuɔ na lɔɔr, ke yïn bï la cam ë nyan paandu. Ku na buku, an, ya jal nhiaar paanda, ke cï man an, ba cöl paan. Ku an, cie jäl ba lɔ rɔt tëpë, an, jäl athok ku rëër. Diäär kuɔ kek aa wɔ päär paan Aŋakuei. Ɣöö na lɔ thiëŋ nhiaar, ke ke tik ku nyïïr akëc kuɔ kakë. Galam ë lɔŋden, lɔŋ tök ke këden, ku lɔŋ tök ke këdu, ku lɔŋ tök ke këdït ë Bor. Ee kënë en ka thɔ̈n yïn ëna yïn dä rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ ka wɔ nyïïr ka Aŋakuei, ku we diäär ke wɛ̈t amɛ̈thkiɛ̈, we nhiaar kek ëbɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Cïn yïn we wɔ ciëën, yen ka ya nhiëër we, na piɛŋ ke looi ke këraŋ Aŋakuei an piɔ̈u miɛt. Ku acie ya cɔu paandiɛ̈. An ye cɔɔl ku an piɔ̈u nɔŋ paanda, bï thaa thok ëbɛ̈n. So ɛn abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek cä ke lec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ee yen athiɛɛi na nyïïr. Ai, raan yen ë kaar tök, raan cï rɔt tɛ̈ɛ̈m aa kɔ̈k ke jɔl ë kedhie. Në rin ke Bɛ̈nydït. Acan acïn kööl ben aa nyin aa yan jɔl ë. Amen. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ee lɛc en ka dhukku, ku en ke kut wɔ ɣɔn yiic. Ke tueŋ ban gɔl, ɛn bï rin diäk ba wek lueel. An, ë cɔl Thara Akuny Deŋ. Deŋ Jur, gam rin ke Yecu Kërtho ke ye buk luɛŋ nhial. Kuan ë Deŋ paan ë Jɔl, paan ë cɔl Juëër Jaŋdï, në rin ke Bɛ̈nydït. Man ë Akal. Ee tiŋ diëëc adë, na ca nyin de lök, ke cïn kë bï dhil lueel, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aya lɛc, wek kɔc Nhialic. Acan wël ake thöl ënhial. Ku na cï rin ke paandu cï ke cɔɔl, ka cï lëu ba ke lueel lëk, acïn ke la lueel. Man, käŋ kedhie aa ke lueel, ku ka käŋ aa ka ke lɛc. Ee yïn ayïn wël, ma wël thiëëk. Acïn këde yen bï ya looi, amiɛt apiɔ̈u yen ka bï ya dhuɔ̈k yïn. Acan ka juëc cï mïth ke looi tënë, mïth juëc ajakë la yök wäär Junub acï thukul acï ke gäm. Ku mïth juëc kek aa tuɔl ke ya duui ka ke riɔ̈ɔ̈c, kek aa ya kuru. Ku ka ke dhïth kek cï mandun. Na cï meth cï kë cït kënë looi, ke ka cït kë cï kë piny nɔm ëbɛ̈n ë mïth ke paan ë Bor, ka cït kë cï looi. Ke piɔ̈u ë la yum. Yen ë Nhialic en ka buk cɔl yïn. Në kuc cïn yïn kony, në wël cïn piɔ̈u wɛl në ka juëc cak riɔ̈ɔ̈k paanduɔ̈n. Ku yɔŋ wëi cït ke ba cuöl kek, cï kek a luɔ̈i kë cït kënë. Aye Nhialic acïn yïn bɛ̈i nhial. Acan bï pïïrdun ë man thiɔ̈k, yïn tɔ̈ ke yïn cï ŋɔ̈ɔ̈th. Ku ŋäth cïn ye ŋɔ̈ɔ̈th, na cïn nɛn ë jël yïn, ke ŋäth paanda, ee ŋäth cie lac tueŋ. Ee kënë aye kɔc bɛ̈n ana cï kërë lɔ̈ŋ cï piŋ, yakë mɛɛl ɛn ë lɔ̈ŋ. Ku wɔ ye ka juëc ke paanda, cï paanda ke riääk. Yï paanda yen kɔc ŋaŋ në këpiɛth. Ke ka yïn bɛ̈n acan na dɔ̈ŋ ë wɛc në këpiɛth, ye ka cït ke yïn cï raandu kë cï yïn athiɛɛi. Yen kë bï wɔɔk, ee athiɛɛi në mɛnh cï piëëc. Ku bï cöl Nhialic në këpiɛth cïn en kony wäär, ku lɔ bɛ la tueŋ, aca thïn piɛth guöp në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin wala tueŋ piɛth. Wɔ cï thöl thok manë. Na le thok wëde. En Nhialic pïïr. Wek ca ke muɔ̈th rin ke Nhialic wek kɔc cï guëër paan Mawël Thiɔ̈ŋ. Wek mïth ke Mawël Thiɔ̈ŋ wek kuc ɛn. An kɔɔrduön. Ku rin cä ba kɔn lueel. An cɔl Rebecca Ajin Mabɛ̈ɛ̈r, an nyan Aɣec Bor, ku an tiŋ Aɣec Bor. Ɛn cï tham nɔm në palatic, an tɔ̈ paanda. Wek mïth ke Mawël, agɔn ë Biöör Jök. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Nhialic. Ala piɔ̈u yum, wek paan cï guëër tënë, ë mɛɛr ë paanë, ee kuan ë Kuɔl Atuel. Ë mɛɛr ë paanë, ee kuan Akuën Kuɔl. Ë mɛɛr ë paanë, ee paan Ayɔm Akuëi. Ayɔm Tɔ̈ le Juɔ̈i Wel. Anyacku wek paan Aŋakuei. Raan cɔl Tɔ̈ le Juɔ̈i Wel. Ëŋa nɔŋ raan cɔl Ajaŋ Ayun Mac. So mïth ke nyandiɛ̈, we bï ciɛ̈t Ajak, we bï tïŋ. Raan cɔl Tawale, ku Tawale, man ë dhith, mɛn Ayɔm, ku Akuën Ayɔm, ë thik nyan ë Kɔ̈ɔ̈r, nyan ë Läi. Akɔ̈k Ayɔm Tawale agɔ̈ɔ̈kic, kanë Pathïthic, anyiɛckï waŋ Aŋakuei. Aye kuan ë Köör ë thik nyan ë Wɛ̈ɛ̈r Lɔŋ tïŋ, nyan ë kɔc cɔl Atuɔ̈r Apaŋ Baar, ë thiak riɛɛr. So, mïth ke nyandiɛ̈, jatkï röt ku ba we muɔ̈th në rin ke Nhialic. Ajaŋ Ayun Akuëi. Ë mïth ke nyandiɛ̈, Ajaŋ abï Ajaŋ tök tënɔŋ week guaŋ Akuɛth. Abï ciɛ̈t Ajaŋ Ayun Mac, man yen ë jam radio yic në këde. Ajaŋ Mawël Anyiɛth, abï tïŋ cï man Ajaŋ Anyiɛth Akuën ë Thiɔ̈ŋ. An cï piɔ̈u la yum, Nhialic, acan ë nhiëër cït kënë, ee nhiëër piɛth arëët, wek kɔc ke Nhialic. Yen mɛnh nyankäi, tiŋ wän muth ka. Në cie tiŋ wän muth kënë, tiŋ live video. Agur. Aleluya. Wek ca muɔ̈th arëët në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ëyɛn. Kɔc bï jäl bɛ̈n man aa kaman kuɔ, jɔl aa kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n tɔ̈ baai tënë. Naar Akeny Jɔk atɔ̈, ku jɔl aa Jo Deŋ Dɛu. So, aba gɔl raan cɔl Jo Deŋ Dɛu. Yen ka bï bɛ̈n man. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wek kɔc cï guiir, wek ca kek muɔ̈th, cï man wën cï we ye piŋ, ɛn ë cɔl Jo Deŋ, Jo Deŋ Dɛu, ɛn ë diëth paan ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku an cï thiaak tuken. An ë tiŋ ë Nɛɛr Ayak. Ë ke yen ke nyin kääc ɛn, an kääc ke ye Naar. My brother, Ayuen, congratulations, and we are so proud of you. Wek kɔc kuɔn, kë ye cɔl ciɛɛŋ ë kë thiekic. Ɛn ë tiŋ ë Nɛɛr Ayak, but ɛn cïn ɣɔn Ayak arëët. Na nɛn kë loi pan Ayak aköl ku akɔ̈u, ku ɛn tɔ̈ pan Ayak, ku yen ke cï yɛn dhil në ye köölë, buk piɔ̈ɔ̈th bɛ̈n miɛt, wën ë keek, ku buk wänmääth, buk ruai në miɛt ë piɔ̈u. Ɛn la piɔ̈u yum, ku ɛn cï piɔ̈u miɛt në ye köölë. So acïn kë dït ba lueel, ee buk athiɛɛi, buk tɛŋ piny, ku buk yïn kën athiɛɛida, ku kë këden cï looi, bï la cam. Panda school acï piɔl, aye gɔt në tui. Matku athiɛɛida yic, ku yïn ku yen, ku buk thiëëi, ku bï pan Junub bï lɔ luɔ̈i në kë cï looi. Thank you. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Wek kɔc cï guiir, we cä ke muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Ee ye rin cä cäk piŋ, ënë cɔl Akeny Jɔk, Jɔk Ali. Ënë nyan ë Baidït, ku Thuiic Ajiŋ. Ku ɣɛn an cï jäl aa yuan, röt yöör, ke jäl ë thok. An ke man Ayak, ku aye kuat yic, kan piŋ manë. Aya leec, yan nyïïr ka yuɛ̈r, aya tik adï. Nyïïr ka yuɛ̈r, aya tik adï. Yɛn yïn wä nyan yïn ca muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Amen. Kë ba jal lɛ̈k yïn ayuɛ̈n abï jal a Dubai. Kë ye cɔl wat ku kën kë thiik, aa röt nhiaar arëët. Ku ka lëk thiik ka ye diäär ke pääk. Duɔ̈kkë röt ca pɛ̈ɛ̈k diäär keek. Kë ye cɔl cieŋ apiɛth. Yïn yï raan ku cɔk kaar, wä raan ku cak rɛ̈ɛ̈r, cak naŋ cieŋ wën yen wec, yïn wec kaar. Ku anaŋ kë cieŋ wën raan, ke ruɔ̈ndun ë lɔ nhial. Kɔc cï guiir, acïn këdït bï lueel ë Nhialic ka lecku, can të wën cïn ë juiir gɔl aa yuɛ̈n thukul thïn, aa ɣän kë guɔm ëbɛ̈n. Cï gɔl Baidït, ku leer Makuac ben en ë lɔ thöl thïn. Ku ë bɛ̈n Kenya, ku ë lɔ Uganda, ke dhɔ̈l ke bɛ̈n, ë Nhialic yen ke raan cath. Ku Nhialic acie lɔ kɔɔr të mec cï man cï dït ë lueel, ye tɔ̈ ke në yïn të tɔ̈ në yïn, yï piɔ̈u, ke yï kuaath, ke yï laar të le rin thïn, ke yï ŋɔ̈ɔ̈r wan wëëth ë Nhialic. Yen ka cä yuɛ̈n acï ŋɔ̈ɔ̈r, yen wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, ke wɔ ye kɔc ke Baidït, ku yuku ba thuɔ̈ɔ̈u manë, can wan wën paan nyan kuc, wël ë nyandu, ku nyic cieŋ kënë manë, ke këden ë yï dhëër. Aya luel abï wɔ dïr ayuäär. Yen wɔ lec Nhialic wɔdhie, wɔ kɔɔr ɣaac ayuäär, wɔ cï Nhialic acuk leec, ku wɔ bï Nhialic abuk thiëëc, bï juaar tueŋ, abï pïu kuɔ la looi miäk Junub, bï pïu kuɔ tɔ̈u, cï pïu kuɔ bï bɛ jɔt cï man ɣɔn yen ë luel ka bï ke gääu wei ku ler ke nööm, abï ayuɛ̈n ke dɔc tïŋ. Yen wɔ lec Nhialic ë kënë, bï yen en ben paanda ben lɔ kony. Yen an cï Nhialic leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Raan bï bɛ̈n ëmënë, cï raan cä gɔ̈ɔ̈r rin, but ë lueel ë nyin ayïn, Athɔɔc Diamond. Athɔɔc Diamond atɔ̈ tënë. Wo raan töŋduɔ̈n ka bɔ̈. Nhialic pïïr. We cak muɔ̈th wek kɔc cï guiir wedhie. Rin cän ye cɔl Athiɛɛi Manyaŋ. Manyaŋ Athiɛɛi. An nyan paan ë Jalë. Ku an ke bɛ̈ny nyïïr ka Athɔ̈ɔ̈c. An ke nyin kääc yɛn tënë. Ke wek kɔc kuɔ acïn kë ye lueel ë kënë yic. Ë ya lɛɛc kɔ̈k ke cɔl raan cɔl atueŋ apiɛth abï thaŋ ë dëër. Yen ke ke tɔ̈ ye lueel. Ku jël la thaŋ ca dëër kënë ya yuɛ̈n. Ale wɔ piɛth yum wɔ kɔc ë guiir wadhie. Ale ba luel Nhialic kën yïn acuk yï ba tïŋ, ku anyïr akɔcku ëköölë. Cän ayuɛ̈n ë raan töŋ maktamdiɛ̈. Na cï bɛ̈n ëköölë, ke ka nhiaar ba kɔ̈ɔ̈c kenë yïn. Tɔ̈ Nhialic pan nhial kenë yïn, ku tɛ̈ cak ë nɔ̈k cïn kë këdun ë looi abï ya këpiɛth. Yen ka ba cuɔt tueŋ. We cak lec wedhie, we kɔc cï guiir, ku alɛc cï ya nɔŋ nyan Pakɔ̈u, tiŋ mɛnhkui. Yen aya, arɛ̈ɛ̈r kenë wɔɔk ke wɔ ye nyïïrke. Ku acïn kööl yek looi wakɔ̈u, ka yek looi akɔ̈l yic cï ke kɔ̈ɔ̈c kenë wɔ. Ayan alɛc aya yen ë nyan Pakɔ̈u. Nhialic kenë yïn, ku wɔ bï tɔ̈ kenë yïn looi këdu wakɔ̈u, ka looi akɔ̈lic. Ka luɛl an, tɔ̈ wën yïn kan ë nyan athööc adhïth ëköölë. Acïn ka juëc ba kek lueel ayïnda. Nhialic kenë yïn, ku kɔc juëc abï wëi lueel ke ye kɔc ŋuɛ̈n cï bɛ̈n tënë. So këdï ë thom acan ba thok bï tääu, but acïn wël lë ba dhiëër yïn. Wël aka abï ke lueel kɔc ŋuɛ̈n, ku an cï piɔ̈u la yum amï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin ke Bɛ̈nydït. Të cïn an thiaak thïn, malec ë rɔt kuɔc löm an cï thiaak gɔ̈k. An tiŋ paan Kolnyaŋ, ke të cïn an thiaak thïn. Në rin ke Wun ku Wä Jɔŋ Lajik. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, wa raan nyic ɛn ku raan kuc aa. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä Jɔŋ Lajik. Yïn Mawel, congratulations. Yïn cuk lec. So ya lɛc ɛn ke buk bï looi ëköölë. Can cïn kë dït bï lueel, ya lɛc kë piɛth ca looi. So, mabruk alek. Wek kɔckuɔ, ë piath ëköölë, ëkööl kë piɛth acie kërac, kë piɛth raan ëbɛ̈n amit piɔ̈u. Raan bï pol alë bï pol ke mit piɔ̈u. Can ë kë cɔl galam ku en ke kë cɔk kɔc cath roor, wäär kuɛny Gɛrɛŋ Mabiöör piny ëbɛ̈n. Ee yen kënë, ku en ka tök kɔc paan Kenya ënë. So, an tɔ̈ field du juëc, I'm engineer, plumber engineering. So, an raan. So, en ke kë luɔi adë, amane, wɔ lɔ tuk kɔn yen. So, mabruk. Kë ba lueel, an bï jam aya, kɔ̈k paan Amalɛn, Anyith Manyiëël, ku Arɔŋ Manyiëël, Anyith Manyiëël ë thiëk wala Riäk Macɔt. Arɔk ke dït panda abɔ̈ dït, jiël jäl Biäŋ Akuei ke, ku jiël Mawël jiël bɛ̈n ku thiɛɛk. So, kulɔn, yen ke nyic ɛn, ku lueel, yï wën Agɔn Malöŋ, wa lueel ke ɛn, ku lueel ɛn ë tɔ̈ ɣɔn kɔ̈kkuɔn, ɛn ë dhiɔm Riäk Macɔt. An cï Riäk Macɔt, Anyith Manyiëël acï kɔc dhiëth kɔc dït cït ke kɔ̈k ke piny Junub en ke nyiɛɛi keek. So, na tɛ̈ɛ̈n ëköölë kɛn jam nyin paan Anyith Manyiëël kɛn wën muɔl ënduön. So, mabruk, ruai apiɛth, ku luɔi apiɛth. So, yen ke position diɛ̈ kënë. Ku ayuën manë, tök ee bɛ̈ny Athɔɔc, ku ee raan thiin la yum. Ayï piny nɔm lueel ku lueel akɔɔr bär, acath arëër, ku ke bɛ̈ɛ̈r cök, ke yï ke piny käi, ke jɔl a geer yic gɛ̈ɛ̈rdende. But raan cɔl Ayuën, raan riëëu piny arëët, ë piny käi apiɛth. Wa tɔ̈ en kënë ku thiëëc en wäär kuën en paan Kenya, cï raan thiin jɔ cök käi kënë ye, ku acï raan naŋ mïcïla kënë ye. So good guy, raan piɛth arëët, Ayuën Mawël. So mabruk, na cä la thök Uganda, cu tïŋ wäär cï en ë jɔt nɔm ke cu woi, cï raan ëbɛ̈n acï woi. Can runë, na kën kɔc lɔ në këdu, ka luel aŋɛɛc ë guaŋ. Ya ke këde guaŋ ë thök ënɔ, ŋö cï en ye nyuɔɔth. Ë lɔ wäär family den ëbɛ̈n agut cä jaŋden, man ë kuënë. So mabruk Ajak, cï wän muth aca thok, acan naŋ mïth juëc cä ke kuɛɛn, ma yɛn, Ajak ë kuën ba ënë paandu. So mabruk ya. Ku ke raan töŋ paandu, raan kɔ̈k kuai, muɔny ŋɔk kuëë, ku ke raan kɔ̈k kuai. So, na cï wën paandu, yen ye mɛnh Ajak cï bɛ thök në köölë, ke ke piɛth arëët, yen ye leec, na yï tik, ye mïth ke kuɔ̈n nïïm ku lëk ke kërë piööc, ke yen ke ya tik kënë. So yïn tik adil, ku yïn tik adil, yïn tiŋ pan Aŋɔk kuëë, yïn tiŋ Athɔɔc, yïn tiŋ Bor. So, ee kë piɛth kë ca looi. Acï aluɛl biar Adhok Dɛɛr acï lueel nhial ku lueel, aye lueel, wek kɔc piööc, go kɔc bɛ laat. But kɔc piööc man thiɔ̈k kek ajël baai lar. Acie kɔc wuur ke lɛ̈ɛ̈t kɔc man. Kɔc wuur dhadu ala duut. But kɔc piny rin nɔm, a kɔc piööc. A kɔc piööc ka lat baai man thiɔ̈k. Ku jiëë rac naŋ yï tui kër Bor. Ee këden kënë. So ɣɛn jam ku luɛl, raan cɔl Ayuën. Ee piööc, but wun thɛɛr acïn këden ye gɔ̈t. Na daai ka juëc ke looi ka cie gät. Ku kɔc juëc ë gät arëët, kek aa la mɛɛr wei, ba raan thiin ya tïŋ acïn ka juëc ke looi. So, an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n në rin ku Wun ku Wä Jɔŋ Lajik. An cɔl Lazaro Alama Gɔt. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen we cä ke muɔ̈ɔ̈th we kɔc ë guëër ëbɛ̈n. An ke Thɔn Madiŋ Awan. Na ye rin kɔ̈k yït ka cɔɔl ku ca bɛ̈n të cït kënë yïn dun ɛn ber cɔɔl aya. An ke thɔn Madiŋ Awan. So, kënë ka kaar ba lɛ̈k week. Yen ë bɛ̈ndiɛ̈n rou baai tënë, an ë cï kan cɔɔl kööl wäär, ku an cï ba cɔɔl ëmanë. So, kë kaar ba lueel, akɔɔr baai tënë ka cä ke leec, Jaŋ Mawël kënë mïth akëc ke bɛ̈n, ku babade ku mamade. Ku jɔl a tiëŋ baai. Wɛ̈t ë ca lueel ɣɔn aba dhuk nɔm määth, but aca ba lueel arëët, acan ë ca kan lueel. Yen aŋen kë baai ke kääc ëlë, ku ler abï kɔc cït kɔ̈k ëbɛ̈n ke paan naŋ tiŋ cieŋ en. So, kënë en ke kaar kë ba luaar thïn. Ku kë cïn ë tiŋ en jäl tiaam, yen ayï yök ë dal wär aköl, ku na lɔ bɛ̈n kɔ̈k adhek yök ë dal. So, ke leec ken ka kuɔ̈c ke looi ke këde. Kë ba lueel të taŋ en, tiŋ cït tiŋë, yïn Ajaŋ Mawël, muk këdu apiɛth. Acï juëc. Aye ca lɔ ɣöök kɔ̈k kɔ̈u, ke yïn mit guɔ̈p ke yen ca dö yen dɔl aköl ɛn, ke piɛth arëët. So, acan yen ke wɛ̈tdiɛ̈ ë taŋ en, anɔŋ mänhëden tɔ̈ kënë ɛn raan ë cɔl Manyɔŋ, Ajaŋ Mabil. Yen raan ë raan piɛth acï riëëu kuany adhɛ̈ŋ raan awoi yen ke kääc tënë yïn mit piɔ̈u. So, kë kaar ba lueel, ye tiŋ miɛt piɔ̈u ëlë, yen ë bɛ̈n paan piɛth arëët, acan paan yen kɔc cït kakë dhiëth thïn, acïn kë lëu ba ya maan. So, acï wek part of the happiness tɔ̈ kënë yen. Anɔŋ nyan thiin dɛ̈ cï tïc kënë thoi wei arëët, ë alɔ ye kë dhiëth ke ya. So, raan cït kënë acïn kë ye maan piny nɔm. So, kë yak tïŋ ka yen raan piɔ̈u miɛt, piɔ̈u acie miɛt abac. So, yen yïn ca leec arëët, man ë mïth. Tɔ̈u ya, ku yen aye piɔ̈u miɛt ya, ya dap bï pïïr dhaman bäric. Kɛn tïŋ abɔ̈ ke daal ë jäl, ke daal ku le pïïr daal. Yen anɔŋ kë nhiɛɛr. Jam ka biɛth wɛ̈t yen. Yen we bak puɔl an jam arëët, we nyic ɛn an jam 8 hours, wala an jam 7 hours, but yen an cï bï jam arëët. Wɛ̈t ye ke kënë taŋ en. Ë ca lueel ke yïn liu, baai ku ler abï yiɛ̈n lä, ka naŋ raan cieŋ en. Yen ke wɛ̈t ë man kööl ë taŋ week. Wɛ̈t ë community atɔ̈, naŋ wɛ̈t kaar ba lɛ̈k wek, wek community. But wɛ̈t kaar ba kan lueel, ë wɛ̈t lɔ taŋ raan thiin, yen ë ca piŋ nhiɛɛr, an cï dhaŋ wei ë lueel, alueel ayen thiik. Ka cïn adhaŋ en ke wɛ̈t ba bï lɛɛr. Can kë rɔt looi, pan kawaja cï wɔ lɔ thïn, kɔc thök PhD aa röördït, cïn raan thiin ë thök PhD. Ku ka yeŋö wään aa diäär wään ku mïth bɛ̈i. Ba na yök raan dɛn Jiëëŋ mɛn ke jɔ lɔ PhD bɛ̈i bei, ke raan yen ë gäk. Baai aliu ë thukul ke kɔɔr, ku na la jiɛɛi lueel leer baai, ke baai lɔ ye deeny. Acan dhaman yen mïth dhiëth, ë dhaman cït ë man tɔ̈ yen. Acan ke cɔl dhiëth meth ayï kënë löŋ ke ke thiin pialic. Apialic ba tik thiaak, but ba meth jäl dhiëth acie kë kɔc yic. Ku aŋiɛc ke wek diäär ë tënë. So, kë kaar ba lɛ̈k yïn, ë man thiöör, man thiöör jiɛɛm wɔ ke jɔ lööny dhöl ku lop dɔc paandu looi kam cïn gääu. Because na lɔ rɔt ba gääu ku lɔ dhaman bï yïn guɔ adak, ke yïn bï ciën mïth ku raan dïït cït yïn akɔɔr bï mïth dhïc. So, yen ka. Kë kaar në Khartoum, Madina ëbɛ̈n, ku wäär yak tïŋ yï Bor, luel aŋadɛ lɔ Khartoum, yen ke Khartoum kën. Ku na tɔ̈ Khartoum, wala yïn tɔ̈ paan acie, paan Madina, an cï tïŋ bɛ̈ny, cä tïŋ në cïn jam ɛn, nyan Biar Deŋ Aguek, wala cïn ye tëde. Yen në cïn jam ɛn, ajam ke raan naŋ parent, na ŋö awoi yïn ka lëu bï ŋïn kïn ye mujrim yïn raan jam. So, kë ya kɔɔr ba lɛ̈k wek kë. Na cieŋ paan acie, dun paan acie, dun cieŋ ëtök. Acieŋ paan acie ëtök ku yuëëk ke yïn miɔ̈l. Because paan acie, aye cieŋ ke naŋ raan cï rɔt gɛi. Na kɔɔr ba löny ke jɔt ë. Në yïn lui tajir ku dhuɔɔŋ tajir ku yïn acieŋ ëtök, ke ca naŋ kakun yï ke thiaan kɔc kï, ku le dhuɔɔŋ ke yïn miɔ̈l. Paan acie naŋ raan yï rɔt gɛi, na kɔɔr ba löny ke jɔt yïn. Paan acie, karkë ba piŋ apiɛth ëköölë, të cïn rɔt gam ba ya rëër Madina, yen kɔɔr a raan bï ya lueel. Can paan acie cïn röt nhiaar thïn. Can kɔc aa juëc, kɔc ë gär ku kɔc nyic käŋ, ba na cï raan lueel yïn, ke yïn cï piŋ. So kɔɔr raandu na jam kɔc ke lueel yïn, can bï piŋ, ë rin ke Bɛ̈nydït. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen, an ye cɔl Adil Aluŋ Kääŋ. An ë mɛnh Kuɛi ba lɔŋ kɔ̈k Kääŋ. Yïn ca leec arëët. Yen we baai, an kaman ai, ku an kaman baai yen të can ja yɔ̈ɔ̈k thïn. Cï mama cï lueel nhial. An kaman ë Nairobi, anɔŋ nïn ke 20 ëköölë, ë bɛ̈n ya America. So kë ba lɛ̈k wek pan America, kɔc aa pial kedhie, wek daai, live shows yï kɔ̈k America ke looi. Raan muk paandɛn Bor bɛ̈n America, aya jam gai thiɔ̈ŋ. Ë raan ba yen. Amuk aɣet cie manë. Ë cɔl Ajaŋ Gai Thiɔ̈ŋ ë mɛnh ba yen. Abï jäl gam, can bɛ̈nyde ë thök wäär, ku ba ye nyuc. Election ë rɔt looi, ë raan ye cɔl Majaŋ Many ë Gäräŋ Ater, yen ke bɛ̈n ke bɛ̈ny Bor America. Abï Ajaŋ Gai abï jäl yiɛ̈n baai. De ya ba dhiɛɛk ɛn kë lɔ jamdiɛ̈ yic. Na cï Bor röt piŋ ku yïk lɔ mat Bor, ke bɔ̈ töŋ ka luel kë duɔ̈k riɔ̈ny, unity Bor atɔ̈. Na luel ɛn red, ku luel ɛn blue, ku luel ŋɛ ɛn yellow, ku luel ŋɛ ɛn thith, ku ka ye lɔ Bor ëbɛ̈n, ya lala ke ke thal. So unity pan Bor ëtök. But raan jɔ baai muk ëbɛ̈n, të tɔ̈u wɔ thïn, aya Ajaŋ Gai Thiɔ̈ŋ. Ee nyan ë Kuɔl Aluŋ Kääŋ, cïn mama ŋuɛ̈n cïn jam nhial ke ye tïŋ, Manyaŋ Käŋ Makuën Adöŋ. So ɣɛn bï jam ɛn ye kaman, na da jäl alë bɛ̈ny, ke yen ka. Kë tueŋ, Ayuɔ̈t, congratulations. Thank you very much. Because wɛ̈t ye luel ayïn ca leec, yen ke bï kɔc en acïn de ya ŋën. Yïn ca leec ë lon ca looi. Ku na jɔku lɛc ba lɔ dhuɔ̈k ciëën alë, ke ka kɔ̈k ke cɔi ë kuën, ke ka ber ke leec, ku kɔ̈k ke cɔi ë kuën ke ka nɔŋ tiŋ ë baai, tiŋ kääc apiɛth ca ŋën nhiɛk ë lec nhiɛk cï wän maath lueel. Ku jɔl aa raan ë bï tiŋ piɛthë, raan ë cɔi Samuel Ajak, my colleague, raan rëër wɔɔk arëët, raan cï wɔɔk ku ke raan piɛth, ane kuc paande ku ane kuc tiŋde. But wɔ cï rëër ke määt. By the way, an cï lëu ba kɔc ënë, an cï tiŋdiɛ̈ luel ë yadë. Man ë käŋ Adol Aluɔŋ atɔ̈ na yïn Maria Deŋ. Tɔ̈ ënë. So kë ya kɔɔr ba dhiɛɛt ke ɣɛn ya Adol. Paan Bor ëbɛ̈n të gɔl ciëŋ rɔt thïn, të yen akököl luɛl thïn, Aŋakuei ë tï arëët, raan cɔk Aliɛɛr Bɛ̈ɛ̈r. Aliɛɛr Bɛ̈ɛ̈r ë paan Junub acï nyuɔ̈th ciëëk, ku ke bɔ̈ Aŋakuei. Abel Alier Kuai ŋa ber kuc ya? Aŋakuei. Jɔl ba jiëë wäär ëbɛ̈n, jiëë bɛ̈n. Na nɔŋ mɛnhde në Bor tɔ̈ në ka yï mɛnh Tui, ka yï mɛnh Duken, yï nya, ka yï raan ber dɔ cuɔr, ku nɔŋ education vision, ke ke lɛ̈k yïn competition adït. Bor abɛ̈n ë darja na cïn galam ke yïn cï nyuc kurthiŋ piɛth yic dhadu. Ë cïn yïn galam ke kurthiŋ bï nyuc thïn abac ariric. Ë dhil cie Bor lɔ thïn man, galam ë ya too expensive. Ana jam ke yïn ŋat cin ke ye woŋ luel ka luel ɣɔk acu waan. Ë galam yïn ka piŋ. Aya ca yök paan ë thith athïn anadot. Acie ma kuën luɛɛth ëbɛ̈n gek ana cï galam looi ka cï yï luui. Ku ke yen ke luŋdï luel Junub. PhDs ke paan Bor, dɔm paan Bor man jiɛm wɔ ke mɛnh cï PhD thöl ke ye Lost Boys. Ai 2000 and above. PhD, ke cɔl PhD paan Bor, America, Australia, Canada. An cï ber jam ɛn, can, të ye we PhD school luɔi thïn akuɔi. But it's a PhD. It's not a problem. A paper. But more than 2000. Leave alone master's degree. So, acïn paan ber cïn galam, can thɛɛr ɣɔn ë ya piŋ, ënɔŋ yï Kaŋ Makuei, ënɔŋ kɔc juëc kɔ̈k, galam ë yen mïth yök awata, bï ke laar Malek, kɔc ke nyuth kɔc kënë meth aye thukul gɔl in Puc School, cï man ye cïn wän mäth gɔl Baidït bï wɛ̈r kök. Wurkuɔ bɛ̈n wɔ kɔc ke cï piɔ̈ɔ̈c thɛɛr cï man ya Aliɛɛr Bɛ̈ɛ̈r cï man yï Kuai Kut, ë gɔl Buc School. Abï jäl bɛ̈n amara nɔm, but aye cuk lɔ gɔl të nɔŋ amara. So kë lɛ wek, wek kɔc kɔɔr piööc, bï rɔt nyiɛɛny piny. Ke yïn bï ya nyuc, ke yïn cïn löth, yïn bï ya nyuc, ke yïn cïn mariaar. Aye tik ba ya col luel ke diäär ë gäk, ë galam ë ka ben jam. So wän mäth yïn cï lɔ thäpe, yïn cï lec ca lööm, kë ba jäl looi ë competition ë ka tɔ̈. Ë dhël bïn ë jäl cam thïn, can aya piŋ aluɛl na nɔŋ galam ku cï luɔi apiɛth, ka cï raan, acï raan nɔŋ puur ku ka kuc bï puɔ̈ɔ̈r. Ë ba jäl puɔ̈ɔ̈r ke döŋ. Fa yen we paan Bor, kë ba dhiëër we ke ye wɛ̈r ë paan Bor, ku ya dɔl aluɔŋ we nïïm. Athɔɔc kɛn Gɔ̈k akën kɔn kɛ̈k acïn akököl tɔ̈ thïn, ë unity ka ye col ë lueel. Tui kɛn Gɔ̈k ku Athɔɔc akën kɔn kɛ̈k acïn tɔŋ tɔ̈, ë unity ka ye col ë lueel. Ɣɔl kɛn Nyarweŋ akën kɔn kɛ̈k kɛn Bor ku Tui ku Ɣɔl ku paanden area acïn tɔŋ tɔ̈, akököl yic, yuku tɔŋ, you know. Ee unity bas en ka kɔɔrku. Anɔŋ raan luel cï unity luel ke päl, ku luel unity ke yïn ye ŋadï kääc rinku nïïm, ku luel baai, bï baai bï dik. So unity is number one. Unity is number two. Unity is number three, ke wɔ bï dhiai wɔ kääc man wä luel Gäräŋ Mabiöör. Ë cï Gäräŋ Mabiöör luel ke wɔ të wɔ yï wäär ë kën bɛ̈ɛ̈i bei. Ë luel ke wɔ ye tök. So ɣöör ënë, ɣöör ënë, wäär yom laat, an ë tɔ̈ luaak, ë cï luel alë ka nɔŋ kɔc tɔ̈ kën Gäräŋ Anyiɛth atuɛi. Ë wɛ̈ɛ̈r ë ku lɔ woi ku liep yic, ke wɛ̈t dït arëët. Buɔɔr ku yen a Gäräŋ Anyiɛth ke can anɔŋ tëër ya ŋën ënë. Ë kɔɔr bïn ë lop ë can ariɔ̈c ba ŋɛk jam, but na wɔ yen yic, ke unity acïn kë cie geer, ku aca piŋ nɔŋ Nathaniel na de ke unity acïn kë geer ë. Yuku kɔɔr buk tɛ̈ɛ̈k ënɔ. So we baai, kë kaar kä ba looi, okay, jɔ kɔc Madiŋda ku luɛl ala yïn ca kɔɔr. De ke yïn lɔ Juba. Okay, an bï jɔ guɔ kɔc Madiŋ ku an kɔɔr raan wɛ̈r nyɔl bï lɔ ke ɣa, ba lɔ yöödë yan ë lar. De ke wɔ lɔ, lɔku Juba, bu thiëëp yöö no. Kɔɔr raan bï na kɔɔr bɛ̈ny, kɔɔr bɛ̈ny yen adë. Ŋɛk kɔɔr bɛ̈ny. But acuk röt piŋ ku luel ku wël rac röt, ke wɔ cï lɔ Juba. Ë wɔ ke nyin ye wɔ tɔ̈ thɔ̈ɔ̈r ɣer ka yuku woi. Acie nyin bï wɔ de piɛth lɔ bɛ̈ny yen yuku woi. Ë riääk nɔŋ generation tɔ̈ wɔ thïn, but atɔ̈ apiɛth nɔŋ generation Gäräŋ Mabiöör wä tɔ̈ röt kï apiɛth than us. Të yan wɔ thïn. We ca lec Nhialic kenë week. Diäk raan tök piɛth bɛ̈n ɣɔn, jël a kɔc ke rou bï jäl ë guur. Bɛ̈ny Sunday yïn cï yen nyin. Nhialic pïïr. Kɔc cïn awun bäk këda. Cïn bï rɔt jɔt. Man yar yïn bɛ̈n. Acie tïp, acie moc, raan tiɔm den ta, raan pan den ta, wa kɔ̈u de cien ca kɔ̈u piööc. Bor ë mam tïŋ koor ku tïŋ dït. Mɛn Bor ke dhil car yau tïŋ Bor ke kuëë nɔn thok. Acï dhil bɛ̈n thok man cï nyan Bor nɔm la wɛl wai. Thank you. Yakë la ba yï. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ cïn piny ke cuɔl, kë bï wɔ kɔ̈ɔ̈c thïn ë lɛi. Nhialic paannhial aca leec man cï wɔ ca tïŋ thɛɛkë. Ɣɛn acïn këdït ba lueel, raan töŋ bä kɔn leec tueŋ, Ajak Mawil Thiɔ̈ŋ. Kë yan Ajak leec, të cïn yïn ë të cïn ëkööl piɛth cuk looi ëköölë. Në 2017, I think anɔŋ kë cuk kɔn kaar paan ë three bedroom, ku ë December yuën ke loi wɔ yen. Anɔŋ ajɔl thiin den cï tääu, ku bɛ̈n ku piɔ̈ɔ̈th bɛ̈n miɛt, alueel ye yïn, yïn wun kuai. So, Nhialic kenë yïn. Number two, ë man kuai ka ba leec, nyan cïn Ariar Bek, nyan Pakɔ̈u, tik adïl, ka ku kedhie adik. Because ayuën, en ke wën kaai Ayaŋ de Mabil la wëër. Wën en wën kaai de go tääu tëde. So, raan cɔl kuai abï jäl lɔ bɛ̈n, ayuën cök. Ka cï ayuën ke looi kedhie baai tënë, abï mïth thök ciëën, abï ke cɔl luny ŋic cath. So, alë ba lueel mabruk paan Ajak Mawil Thiɔ̈ŋ, we cï këpiɛth acäk looi. The same ayuën aba leec aya, bɛ̈ny ayuën yïn ca leec. Na ye raan de wäär rɛ̈t cak thiin bïn wala karkat rɛ̈t ca looi ku yaat wei. Na wën ŋic amit tïŋ galam ande ka nɔŋ kë looi paanduön. Go jäl, go këdun thöl, ku lɔ school yic, go këthiindun ë bɛ la yök thïn. Ala jäl, ba la rep, ba col ku la yök piny de Barkazal. Ku yï the same way we continue. Wën school jɔl niɔp. Ku ka cie ɣɔc gïrï tëde cu ɣɔc wadhie ku piöth ku wɔ nïïm. Aye looi nɔm. So, alë ba lueel mabruk Nhialic kën wek, wek kɔc cï bɛ̈n wadhie. Ku le kul piɛth. Ɛn Ke ba lueel ayuën, mabruk arëët. Ayuën ë ca kɔn cɔl ɣɔn looi ke määth kën Many Aliɛr Marara. Go man kuai go wa cal pan three bedroom tëtï. Ku lieu wek ɛn yɔ̈ɔ̈k kënë Deŋ Ajök ku ɛn lok pan man kuai. Go lɔ ku nyucku, ku jɔ bɛ̈n ayuën ku Many Aliɛr. Guɔ bɛ̈n ku thiëëc kek yeŋö looi, go lɔ wɔ määth wan ë mac, ë manh dhak abuk buru. Guɔ lɔ ye mɛnh ë bɛ̈ɛ̈r, ke ye mɛnh ë luɔi, ke ye mɛnh ë nyuur. Go guɔ lɔ ka bï ŋɛ abɛ̈ɛ̈r ku bɛ̈ɛ̈r ŋɛ. Go ayuën go këde bɛ̈ɛ̈r ku luel ke mɛnh ë cieŋ, acie mɛnh ë bɛ̈ɛ̈r ku acie mɛnh ë nyïïr. Guɔ lɔ ɣo diëk. Ë cal ye mɛnh ë nyïïr, ku ye mɛnh ë bɛ̈ɛ̈r, aye mɛnh ë bɛ̈ɛ̈r nhial ke wɔ lɔ dhiëëth, ku bä döm. Go ke luel ya, luel mac ya, ku lueel ya, guɔ jɔ luel ɣo, ayuën ya mɛnh ë cieŋ en ke cïn të bï thöl. Ku pan yiɛ̈n ë thïn, ë pan juɔ̈r bɛ̈k ayïn ku röt pïïr ku yï ca kueen, yïn cï bä la gɔ̈ɔ̈k ë tiëk, ku yïn cï bä la gɔ̈ɔ̈k ë kënë, abɛ tɛ̈k pan gɔ̈ɔ̈k. Wai yal arëët, wai cie wak dït ke dhorou. Bä na cä lɔ thïn cïmënë, ke nyïïr kuɔn cï duɔ̈ɔ̈r kuɔn cï ke thiaak gɔ̈ɔ̈k, ke nyïïr ka thöök, abï aŋadï, abï cä bɛ a waak, ëmën acï bɛ̈n bä tɔ̈ ke cï waak. Ku duɔ̈ɔ̈r kɔ̈k wäär acie dɛ waak. Ku na man cïn ë kueer, ma thur abï gak ënɔŋ ke. So wak acï riääc ŋö wäär, wak kɔ̈k gɔ̈ɔ̈k. Aman cïn ë looi, aya lɛc ënɔŋ yïn. Ku yïn bä thïn gɔ̈ɔ̈k. So mabruk arëët. So cieŋ piɛth cï mɔ̈th thïn aya. Kë bä luel ke yïn man kuai. Man kuai ë tiŋ thok arëët. Ë ke mɛ̈th ɣɔn kënë tiŋda. Yɔn Aliɛɛr, ë tiŋdan Adumut. Yïn ke nyiɛɛi ɛn en. Ake lɔ ku le ɛn yök. Ɛn alɔ nyuc alɛ acä ke nyuc adiäär piɛth arëët. So yïn Samuel, yïn ŋiɛc thuk ë tik aduel yï tïï duel. So man ë tiŋ thok arëët. Ku yïn man kuai, ku we diäär. Kë bä riɔ̈ɔ̈k ë tik. Kë bä bï riääk ke tik. Atiŋ bä ke piɛth abï moc naŋ bäny ke tik. Cïn dït ë yen la tääu thïn. Aca moc piath cï man tɔ̈ aca ke ku rac tik ke piɛth acï ŋëm. Ku na piɛth tik ku ca moc rac ke piɛth ë tik ke puɔny meth ayök. So kë cït kënë we diäär, aye tïŋ anɔŋ kë thiin ë tɔ̈, ku ye tïŋ ayï tök, ke yïn ë dhakë baai yic ke ŋiɛ̈n nïïm. Acä mɔc cä yï yɔŋ, ɣɔn cä yum, na lɛɛr bï ku lɛ̈k anɔŋ apal alɛɛr thïn, ke ye luɔt tik ë ruu wei. Ke nin ë nɔm kënë, ŋɛk la puɔl ë wäär yic ke yiic, but acie kërac, but anyi ŋɛk nyic paande. Cï man cïn ŋɛk cïn ë thiaak, yïn ë thiaak ku yïn muk thul paandu. But yïn jɔ thiaak, ku lueel ë tik adɛ̈ɛ̈r piɔ̈u, moc adäär piɔ̈u tik aliu. So kë cït kënë we diäär, yak ba yak ciëk, ku nyiɛckë, nyiɛckë wek aa muk thul ë baai. Ëtha ba jam awël bï aa bäny, bï aa bäny thaŋdä. Kë man kuai ka cɔn bäny. Yïn anyuɔ̈th, kɔc aa kääk, athiëëk man wɔ ke wën wɛ̈ɛ̈r maath. Ala tïŋ bɔ̈ ke ye luel an cï kör, yï wën wudhat wɔ til yïn, na wär cä la piɔ̈u nhial. Ke tiŋdu ka gɔl en ya. Ke ye mɔ̈k wën ŋën, ba la lany tiŋ wän luth, ka ŋuan lany tiŋdu, wɔ bï kuɔ. So kë cït kënë acie looi ya. Na luel en ya ka nyïn moc nɔm. Anɔŋ ka ye ke lueel cuɔlic, ku anɔŋ ka ye ke lueel ë wɛɛric. So na yök kënë akëdï ric ka ye ke la lueel, diäär kɔ̈k anɔŋ apiɛr ɛn tënë, nyic ke yet, ye ba ye thany adï. So we diäär, diäär dïït ku diäär thii, thöny ba ye ric, ban ba dhuɔp ë nïm ë rik miit, yïn cï guur paan, ku anɔŋ ka ca ke niɛn nïïm. So make sure ba kakë ba ke niɛn nïïm aya ku bï tɔ̈. Kë ka ba lueel we diäär Bor, Bor ëtök. Ë ka tɔ̈ Bor ënɔ, ka tɔ̈ ënɔ, ë töŋ ka luui ku wɔ Bor. Yen ke cök ë adäŋ, bɛ̈ny acie gam 100%, ku cï Ruto akënë gam. But ë bɛ̈ny Kenya, wɛ̈ɛ̈r ë ba leer ënɔ, ë bɛ̈ny Kenya. Ku kënë yec ëbɛ̈n, aye looi, kɔc riëëu röt. Ben ke cök ë adäŋ, paan Athɛɛc, ka paan Juɔ̈r Gɔ̈k, anhiaar arëët. Diamond ëbɛ̈n acïn diamond cä nhiaar. Ɛn a jɔk an, ye thiëk an, diɛɛr ke diamond Athɛɛc. Ku ɛn a yök alë, jɔ ku thiëk Athɛɛc. Akë ya ke cɔl ke piɛŋ ke ye luɛl ɛn, aye luɛl ë, dap acie tɔ̈ bac, ë tau tɔ̈ nɔŋ yic, ba, cï wun Athɛɛc, wɛ̈t yïn guɔ nhiaar diɛɛr yic, because ɛn jɔk, ɛn ke piŋ nɔŋ meaning. So, kërë, ë këde, ë nhiaar arëët, ë lɔn ë cɔl cieŋ. Acïn raan këde bɛ̈n ku nɔŋ maana, ke bɛ̈n ku thiɔ̈ɔ̈c yic, ku piɛŋ ɛn maana de ye lueel ëdë. Yen ke kë ya cieŋ kënë. Acïn association maan, ku acïn association luɛɛl ka cä kɔɔr, aliu. But de buk mat ku wɔ ye Bor, yen ke këdiɛ̈n nhiaar arëët. Buk tɔ̈ dhötök, na yök aduɔɔk, ke cï wɔk bäk yiic. Yen ke ke tɔ̈ piny nɔm, ku kɔc bɛ̈ɛ̈r ɣöö acï ke yic tëë. Ë cak aye ku cï yï tïŋ ke yï tëë baai kënë moc. Ke nɔn raan de löŋ nɔn kaam ë bï pan bï thiëëc. So kɔc aa tɔ̈ tök, ku thanyku kënë tök, anɔŋ kë cï wɔ wääc, ke matku, ku luelku kënë acï wɔ wääc, wɔ kën röt piŋ lë. Kɔc ke thök cam, kɔc rëër tök, ke ya kɔc ke cieŋ. Kënë alɛ̈k week, today, we cieŋ. Yïn ayuɔ̈n aca bɛ̈n cï man ke yïn ë bɛ̈n, kë cït kënë, ka bï mïth thïn, ba lueel, wɔ ye mär ku bï tɔ̈ tök. Ku bï cieŋ ke wɔ ye Bor. Na nɔŋ kë yïk athöör ke wɔ lɛny. Ku na ye kaamda ku köölda, cä ka yïr kɔc athöör akïn kɔn yïr ke Juɔ̈r Gɔ̈k aliu. Ee Juɔ̈r Gɔ̈k cï lɔ thöör, ku kɔc thɔn cï lɔ gɔ̈ɔ̈r, ke ka ye bɛ̈n ku tem de kɔc rou ku yuɔ̈r kɔc. Yen ke yïr ɣɔn en yïr, ɣɔn ke yïr yï Majöŋ Jɔɔr yïn ɣɔn kënë ŋäri, yïr ke ke thɔn aliɛt diëër. Yen ke bɛ̈n yï Majöŋ Jɔɔr yï ba bï yïr, ke run aa cäŋ Mabiöör. Ee tem kɔc ɣɔn ku ye kën jɔ luɛl, jur abäk raande, ku jur abäk raande. Acie gam. Kɔc aa yïr ya, yen ke të yen yïr thïn. Ku ka kën kɔn ke nhial tïŋ, ku lɔ wɔ bï biöök, ŋɛk abï biöök, gɔ̈k abï biöök, athɔ̈ɔ̈c aliu, wɔ kën akɔn looi. Ee cieŋ anɔŋ kë wëëc kɔ̈k, ka lek ke nyuɔ̈th pïïr ku jɔ̈ny ke ku mɛ̈r kɔc. Yen ke të tɔ̈ kɔc thïn dït dït. Ku yen ka ye wɔ röt thiaak, nyïïr ka thɔ̈ɔ̈c ajuëc në, ku nyïïr ke gäi ajuëc thïn. Ee cieŋ acäk ba kë piɛth looi dï, na lɔ ku bɛ̈ɛ̈r, ke wɔ ye lɔ tök. Wala wɔ pa yɛn ke dhïc, lɔ ku nyuc ku thɔ̈r ku bɛ̈t abul athum. Yen ke cieŋ ye kɔc cieŋ kënë. So na yïn raanë, ke kënë akaar, buk cieŋ tök, ku buk naŋ unity, ku buk aa paan Bor. Ee kënë aluɛɛl ku ka lɛc en week. Wek kɔc ëbɛ̈n tënë, ku yen ke këdiɛ̈ kënë, pan thɛɛr ajany ca muɔ̈ɔ̈th, pan thɛɛr ë tɔ̈ tënë, ku wɔ daŋ agör ake bï bï wän. Wek mɔ̈th thɔrɔ ɣɔn anyï pan thɛɛr, ake namba arëët. But tɔ̈ ɣɔn tɔ̈ wɔk acïn raan Aŋakuɛi cï teer kënë ɣɛn anyï pan thɛɛr, ku acïn raan cie raan ɣɔn cï teer kënë kɔc. So anyï pan thɛɛr cïŋ ë cïŋ kɔc ɣɔn, ka ke cïŋ unity. So kë cït kënë akɔɔr bï tɔ̈ ya, ku we cak leec rin ke Bɛ̈nydït. Yen cï leec ë Martin. Kë kɔc ke rou ka kër kën bɛ̈n, ënɔŋ kë thiin kaar ba lueel. Wäär cï Nathaniel lueel kanitha dït, lueel na yï kɔc teek kï, Ke Nhialic ye liu ke yïn. Ku jɔl lɔ kut nɔŋ wɛ̈t kɔ̈k ke thiathin, kɔɔr bï ya thiathin, tiɛŋ këda wɛ̈t bï tɔ̈ dë. Jal luel ke bï jal bɛ la tïŋ tueŋ kënë. Ee yic bï riɛɛr, raan piny nɔm ku Nhialic aka kɔ̈k ke dhiël. But ee yic bä cɔk, na ye kɔc tek ke, Nhialic ye liu kënë yïn. Ëmën thiɔ̈k, ke bɛ̈ny Buɔɔr acuɔ̈r ë Juba. Bäny ke rou akac, raan tök acɔl Akur Ayuen Ko, cɔl Akur Majip, anɔŋ team den cɔl BRM akɛc en ë nɔm. Raan ë rou acɔl Lir Acäŋ Kut, akac team den cɔl BEA, aye baai thiɔ̈i. Amer Majak tɔ̈ tënë Aŋakuei, ku lɔ team tï. Yï Gai Deŋ Rit alɔ team tï. Baŋ däŋ ë döŋ tɛ̈n team ë. Ayï raan kɔɔr bï yek yïn yöök man bï raandun, raan cï gär kɔɔr ku bï wɔ cuɛl. Team Alir Aciɛɛr, akac kënë raan cɔl Majir Agany Aguto. Agany Aguto tök akac kënë Akur Ayuen Ko. Ënë ke democracy. Ë tök kënë. Wek baai, alueel tɔŋ Aliap ë tɔ̈, Aliap aake cï rɔm. Ku nyan jö, nyan cɔl nyan jö nɔŋ wënde, wënde dït ku arir. Ku yen ë tɔ̈ panden, ë cï bɛ̈n panden. Ku yï wënde ke ka thäär kën kɔ̈k panden. Ke na lɔ kɔc bɛ̈n tëde tɔŋ ca tɔŋ ë cie. Lɔ kɔc bɛ̈n tëde tɔŋ thiik abï lueel röt thii. Wënde cɔl ca jö ë lueel cï jö gɔp. Ka lueel ë jö gɔp. Gup ë raan cï poth thoŋ Jiëŋ wäär. Abï ni lɔ ke diäk ëbɛ̈n ku thiëc kɔc cï jö gɔp, can kɔc lɔ bɛ̈n ke cï guut tök, ka lueel jö gɔp. Awär köölë go raan cï ɣök. Jö wënde lɔ ku nɛk köölë. Na bï ku thiëc kɔc cï jö gɔp, go thiëc, go lueel jö bɛ gɔp ë köölë, ë jö jö. Yar kënë lueel. Të cïn ë thiak thïn, ni ke pandu, ku wëndu, acï lëu bï puɔl bï gɔp na diäk kɔckuɔn. Cɔl yï lɔ yï tɔ̈ panduɔn, ka cï göök na diäk, len baai nɔm guur. So yïn këde pandu gɔl looi seriously. Ku jël këde panduɔn bï lɔ looi. Wɛ̈t diɛ̈ kën na nɔŋ kɔc ke gɔɔt ke lɔ ke. Këde rou, wɔ ye wun baai tɛm röt piny. Luel wën ë bï la kɔp piɔ̈ɔ̈th kɔc wɔ yiic, ka ben ë bɛ̈n dï. Lakin tim ku röt wɔ kac nhial. Aca tïŋ man të cï kuɔc cieŋ. Aca tïŋ man të cï kuɔc ciɛɛŋ të cïn wɔ lɛɛr thïn. Cï raan nɔŋ tiëm thïn. Raan nɔŋ tiëm thïn aliu, ku kër ŋɛ̈m man ke dum ya, kër ŋɛ̈m ya ke dum ya tï. Kak baai acie ke yen ë piɔ̈u thok, ba tɛm röt piny. Këdun lueel lueel bar zaman, lakin na nɔŋ të dït cïn yï lɔ jɔ̈ɔ̈ny baai, wï we dhuɔ̈k ë cieŋ, yï cïn ya niɔp, cïn yï cɔl niɔp. Anɔŋ kë yï pɔ̈l ku yï päl baai, ku baai Nhialic dhadu luk ë yï. Ku bɛ̈ɛ̈r ke röt dhuɔ̈r röt, ku bɛ̈ɛ̈r ke röt liec, kakë kaar wek bï thɔ̈n wek. Wek cak leec ayor. Oh, kalas, pan thɛɛr rin bä. Ee yen wek cak muɔ̈th. Shukran ayor, an cï rɔt nyï ba jam, ke cï jäl ɛn yor ɛn luel ajɔt rɔt bä thiin luel. A wek amääth keek. An raan ɛn tɔ̈ tënë wɔ ke cieŋ piny, run tueŋ ɣɔn cï teek. Min 2004 up to 2014 an ë tɔ̈ ënë. So, akërdiɛ̈, 2014 ke jäl ɛn ënë. Kɔc juëc cï wei tënë, kɔc kɔ̈k alɔ bɛ̈n ke kɔc dït akuɔ̈c keek, ku kɔc kɔ̈k adhiɛc ke nyiɛɛi keek. So, wek kɔc dhiɛc we nyiɛɛi keek, wek cak muɔ̈th, kɔc dït riɛt, wek cak welcome. Bäk bɛ̈n Nairobi bï ŋɛk këden ë kuany cök ënë, bï looi, acï thök, cï run ku thök ke 10, an cï run ke 10 acä thök ënë, yïn bï dhil jäl. So, du run ke 10 du ke baŋ nïm. Ke yïn tɔ̈ tënë. Yen ke këdiɛ̈n luɛɛl, yen ke wɛ̈t lë ba lɛ̈k week. Yïn raan yïn bɔ̈, yïn nɔm këdun ba bï looi, cï ruɔ̈n 10 ku cï thök, ca thök yïn akën thök, yïn bɛ̈n jäl. Kërë rou, thukul acï kɔc juëc acï ke looi tënë raan töŋ an gär ënë, an ë tɔ̈ Kenya Medical Training College, ë thukul pan akïm yen ke të gär ɛn thïn, cɔl KMTC. So, ɣɔn can bï thök, ku jäl, ɛn can mɛn ë thukul acä la yök. Yïn ayuɛn. Mane thukul ɣɔn ye wɔ tɔ̈ thïn, ayï wut tom looi cï kɔc kuaŋ akuc ku yöŋ piɛth tɔ̈ thïn, ku yöŋ ye looi jek. So ayï raan dhiɛc thukul ë jïn ku jɔ mitic de, but acä lɔ bï ka mitic de ba la yök. Wan mɛn ë jäl ɛn tënë, ë wek tök ke lɔ ku luɔi baai, ku ya arabia ye adiëi baai. Panda go kɔc ku gäi raan de bɛ̈n thukul ye wën tök ku ye guɔ diëi baai arabia. Ɛn ë jël ɛn ë 2014. Ai 2015 pɛi tök ɛn tɔ̈ South Africa. Ë thukul kë ciɛth ɛn ya, ciɛth ɛn agut cï kööl. Wäär ban bï bɛ̈n bï ɛn ë tɔ̈ Radisson Hotel, ku jäl bɛ̈n bï ɛn nïn kä. So thukul apiɛth bï, ku ɛn cï cath, ɛn cï cath Junub ëbɛ̈n, ku ɛn cï cath Africa. So bɛ̈i juëc aca ke tëëk yiic, aya miɛt thukul. So yïn ayuɛn, ca thiip ka kën thiip ke ke piɛth. Ŋic cɔk yïn raan dhiɛc thukul yic tom cïn cïn kë looi ee ke piɛth. Na cä lɔ bï, ka ba la thöl. Run ca ke thöl tënë ke thiëër ke acïn dhïn piɔ̈u naŋ, wël aca dhiɔp piny. Ka ca jäl kɛn yemeth, ke acïn dhïn piɔ̈u naŋ ɛn, në kë luɔi en ë Nairobi. Wën ka yï raan ëbɛ̈n, nɔŋ këdun kuany cök, cïn dhïn piɔ̈u. Nairobi anɔŋ kë kuny kɔc, ku Kenya anɔŋ kë kuny wɔ. Gɔl ëmënë ka akuma bï bɛ̈n tënë, ë wɔ piööc, ku raan cï tik ëbɛ̈n mënë ka akuma, ee training field. Yïn ɣet tënë, wël yak ka akuma yak remember ke we yï Junubin. Cause ka akuma ë kɔc piööc en ke të yen kɔn gɔl. Ɣɛn an ë tɔ̈ ka akuma run ke rou an cï tɔ̈ yomic, ku tënɔ, ku ja bï bɛ̈n Nairobi. Ŋic ke cɔk wek kɔc juëc rɛ̈ɛ̈r tënë kɔc gut lɔ̈th buɔ cï lɔ America, ke ka akuma. So tënë, yuku dhil lɔ̈ŋ bï raan dë dhiɛc ka akuma bï dhil bɛ piath cï yïn aya. Can tënë yen ke të gɔl kɔc röt. Raan cï lɔ America ëbɛ̈n, jël ka akuma. Wäär cï wɔ kɔc bï lɔ America, bï kɔc lɔ ku lëu röt wël thiak ke nyïïr, lom ke dhiau bï ke bï juöör Nairobi, bï ke thou kueen ke keek, kɔc aa piath ëbɛ̈n. You see? Cï tɔ̈ ya. So, kënë, piɔ̈ɔ̈th kënë bï dhiɛc ke cieŋ cït kënë, ku kënë, ku pïïr yen ke pïïr gɔl, yen ke jun ke bɔɔr cä dik. Ka kuɔn ke thiɛth, acan ke jam thïn, because wäär tɔ̈ wɔ tënë, ka juëc acuk ke looi. Ku mën ë jäl ɛn tënë la rɛn Junub, ɛn kën bɛ la lɔ thiɛth yic. Aca lueel ɣɔn jäl ɛn ku lueel, ɛn ë thɔn bäny, bɛ̈ny Baidït ë yen Manyaŋ Biöör ɛŋɔn. Ku jal lueel bäny ku kɔɔr ɛn ka bä la diëër luaŋda. So ɛn ë luaŋda, akën abï bɛ rëër. Ca ɣɔn cïn wɔ rin wɔ kɔ̈k ë cï cien piɔ̈ɔ̈th, a mïth kɔc rin nhïïm, a kɔ̈k a wɔ kän ŋö ëbɛ̈n. Ku ca lueel ɣɔn na cï yen ku lueel akënë loi, loi, du piɔ̈u pädiɛ̈. But a jal akɔɔr ka bä jal a diëër luaŋda. So ɛn ŋot ɛn rɛ̈ɛ̈r luaŋda, cïn bɛ̈ny can lɔ thïn Junub wek wɛ̈tkë. Yen ke lɛ̈k wek kënë, ka cïn luɔi kek a luɔi ke. Thukul yen ayuɛn acie kek guɔ thök ë yiëŋ. An ë jël tënë ɣɔn, kɛn ye raan cï thök ba ke thiindiɛn ca looi ba kan bɛ la cam. Now mɛn a lui masters from University of London. So, ɛn tɔ̈ London School of Hygiene and Tropical Medicine, ɛn a luɔi ɛn masters in Junub. So, yïn bï dhiɛc ke yïn cath ë yadë. Kɔckë a wɛ̈tkë wɛida, ë raan kɔm Madɛŋ. Arɔk Manyiëër ë nyan kɔm Madɛŋ. So, baai tëtï wɔ nyic röt, kakë, ai wɛ̈t ke waya, na nɔŋ nɛ̈ɛ̈r den kɔn ë cɔɔl wën, ke ɛn ke nɛ̈ɛ̈r dït tueŋ tɔ̈n, ke raan kɔm Madɛŋ ëtënë. Diäär atɔ̈ ku kɔc kɔ̈k, kïn, anhialku, bïk lu progress ke wɛ̈t ka Arɔk. Bï pïïrden bï rɔt juak, agut cï mïthken ku mïth mïthken, ayuk thiëëc, ku yak wɔ remember ke wɔ ye nɛ̈rkuɔn, en ke ke lɛ̈u ba lɛ̈k week, en ke wɛ̈t yen lë ban ɛn kɔc kënë wek kɔc, lɔ̈ɔ̈m thiëëthduɔn, aye luel kɔc cï ŋë piny në ye thaŋë, acie piny ye riääk, ke luel piny ye riääk, acie a piny cï a riääk, a kɔc cï ŋën ë thaŋë na cï cieŋ piɔ̈ɔ̈th. Or cï pinyden ŋiɛc kuöc cieŋ, ke ka kɔc laŋë. So na riääk pinyduɔn wek kɔc cieŋ Nairobi ë kööl, ke cie piny cï riääk, a wek kɔc, ee wek a nɛŋ piɔ̈ɔ̈th, a wek a cieŋ piɔ̈ɔ̈th. Ë ŋic cök de ku cïn kɔc cie piny tënë cï riääk, abï waan aya ku loi kɔ̈k ëbɛ̈n. So ciɛŋkë cï tëduɔn cieŋ wek thïn ë thaŋ, ku tëdɛn cï wɔ ciɛŋ thïn ɣɔn, ë cuk ciɛŋ wek ya. Ku yak ka looi ke Junub ke yak ke biɔ̈ɔ̈k. Kë ye looi tï, yak thany kë luɔi bï tënë. Duɔ̈kkë lɔ out of topic. Na lueel ë tiɛɛk aya thɔ̈ɔ̈c ku gɔ̈k, bäny kë ya thɔ̈ɔ̈c ku gɔ̈k, aake nyaai Junub, yeŋö yak mɔ̈ɔ̈k ke tënë yeŋö kuny ye? Të yen en të muk Bor tï ke ye Bor, ku acïn athɔ̈ɔ̈c ku gɔ̈k, ku wɛ̈t du bothɛn, bäk ya thɔ̈ɔ̈c ku gɔ̈k, yeŋö kuny wek? Yen ke wɛ̈tdiɛ̈n lë ba lueel. Na nɔŋ kë kuny wek, ke pinyduɔ̈n wek acï ŋɛ. Yes, okay. Thank you. Thank you, Mister Terry. Ajak la diu maar, wacë thöl thök, wek jal pol. Yen, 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 wacë thöl thiɔ̈k, wacë bɛ̈n thök. Abu ye tënë, cän ë lëu yic. Monday. Ë wek kɔc bɛ̈n pan Aŋakuei ëköölë, an cɔl Amin Majaŋ Nhial, an nyan Palek. Ku ka nyïïr ke lek lɔ cu waak, wan jal a waak athɔc, war jin wathiak athɔc. Wek cak luɔr baai tënë, ku ya kɔc dït kakë Nhialic, ku jɔl aa diäär dït cï bɛ̈n, ku röt thii. Ku wek kɔc tɔ̈ ɣöt tï, I see, anɔŋ kɔc tɔ̈ ɣöt tï, wek cak loor. Wek cak luɔr paandiɛ̈. Ke ɣɛn amɛɛr ëkööl aman Deŋ Biaar. Acïn këdït ba lueel käŋ aake lueel ëbɛ̈n. Ke kaar ba lueel ku luɛɛl yïn Ayuɛn, congratulations. Ku raan bï jal lec arëët ë wän muth. Lanu kë looi Samuel en, ë investment ë ke looi. Ë cï looi cän yen acïn kë looi gïric. Ë looi cän bï a invest in you. Ku ken kɔc a invest raan, ë ba raan dɛ̈ bɛ dɔm cin ë kööldɛ̈. Cän paan anɔŋ kɔc kɔɔr bï ke dɔm cin, ku na cä raan yen education ka cä empower. So kën ka kaar ba lueel, taban, don't go with a lot of expectation in South Sudan. Yïn lɔ ya disappointed sometime, cän yïn cï thök, ku yïn cï naŋ good grades, ku yïn cï rëër thukul acï kɔc, ku lɔ ku cï lui for some time, ka lueel pan Sudan ë pan rac, South Sudan acie pan piɛth, you start going to the social media, ku ba la akuma ba la, don't do that. An raan töŋ kɔc social media, so I know yeŋö ye lueel social media yic. Kënë ka ba lɛ̈k yïn, ayak ma ben yïn tiŋ thek ke arëët. Kën yic thiɛɛr, bï raan rëër ke röt thiɛɛr acie easy. Acie kë kɔc yic. Anɔŋ kɔc yic kɔɔr piöt nɔ, bï cu dui ke mony du kïn ca kan gɔt. Ku na ca ke riic ka ke ca ke kɔɔr kïn tiŋ thek ke arëët. Ku wek wën röt thii ke rɛ̈ɛ̈r wën ayak ë wek ë nɔŋ discipline, because acie easy, ca röör rac tɔ̈ kën wɔk bɛ̈i yic, röör rac tɔ̈ South Sudan. Ku na ca rëër wën tiŋ wän muɔ̈th wën, ku cïn kë piŋ bï, acie cïn ka we riɔ̈k piɔ̈ɔ̈th, of course. But ayek ke nyin ke ni luel abaai, baai. Ka kuɔn akën lɔ bï, kuën ka yen acɔl ku luel apaanduön acä nyiɛc cieŋ. Ku ayen, alɛcduön wedhia, ku ya raan acï wek cɔt tɔ̈ baai ku ba gɛ̈r thukul baai ku jɔl a week, acïn raan cïn kë kɛc, acïn raan cïn kë alɛɛcde. So Nhialic abï we leec anɔŋ kɔc jëdiɛ̈ cä ke tïŋ, wɔ cï thök. Maulana, wën kamadun cath ke yïn welcome. Wo cï gäu, program acuk dai gɔl. Na la raan cï wek cï jam, alɛ̈k acie, because wo cuk kɔɔr ba cï jam. Nyïïr ke paan Athɔ̈ɔc, nyïïr bɛ̈ɛ̈i, nyïïr cië, ku nyïïr bɛ̈ɛ̈i cië. We are very proud of wek. Aluel yïn daŋ akuɛ̈n ya, ku luel awɔk panda, tënë wɔ nhiaar panda, wɔ ye bɛ̈i puɔ̈l wɔ panda. En ke cɔk nyïïr cä ke thiaak ya bɛ̈i kën ayï ke nhiaar. Acïn raan panden maan. Acïn raan panden maan. Ku ayen ayuku kakë panda looi thaŋ de meduk wok kɔc ba wok pol, ba wok cɔɔk jäl can ë nya ku toc, we nyan panden. Nhialic kën week, God bless you. Aye, man Deŋ, acïn raan panden cuk pol le no. Këdäkë. Të guëër, we cak leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Abun, we cak leec. Raan cï bɛ̈n pan Ajam Awel, we cak leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin cän cɔl Peter Yen Malɔl Mac, an mɔny Akuei, ba lɔŋ kɔn leec. Yen, na ba lɔ jamic, ke jamdiɛ̈ ba gɔl, Ajam Awel. Yïn Ajam Awel, yïn ca leec. Because na cï yïn, ke kënë acï rɔt looi. Can ë leec. Yen ke cɔk yïn Ajam Abil, Ajam Abil wëu tik adïl. Yïn ca leec aya. Acan kɔc juëc, baai tën athök, baai tën, të tɔ̈ yïn thïn. Ke kɔ̈kkë, ee kë piɛth arëët en wɔ yï leec, acän anɔŋ akuëth juëc cï thök ëtënë, wei yïn. Pa yïn ca leec arëët. Ku ya jak yï leec aya, acän ajak en ke yï ca mit piɔ̈u. So yïn ca leec aya. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Acän aye tik en ye leec ku lueel atiŋ apiɛth. Kë ke ye ca piɛth aya ke wei eeŋö? Ee moc ke ye ca piɛth. Acïn raan piɛth abɛ̈n acïn moc. Pa yak a jam awël yak leec. Acän acï a jam awël. Ë ka cïn piɛth thök. Yen ka ya lueel ayïn aya, yï piɛth a jak yï muɔ̈t tueŋ, ku muɔ̈t tueŋ, ku yï thieei. Apiɛth wä ke wek kɔckuɔ cän yen apiɛth bï tik. Bï moc aa leec acän na jɔ raan ɣɔ̈i paandït cït kënë, ke ye raan cït ŋö kënë? Dɛ̈k cï leec de yïn cie lec ë ɣɛɛr. Pa yïn, Mɔrar yïn yen ke ken ë tik lec ɣɛɛr kënë, acie lec ë ɣɛɛr abac. Lec ë ɣɛɛr kënë luɔi yen. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Raan ë cɔl Ayuɛn aca leec, Ayuɛn ca leec mabruk, kë ca looi. Wek kɔckuɔ raan ë cɔl Ayuɛn ë raan piɛth arëët. Apiɛth ë kɔ̈ɔ̈c yic, ku apiɛth ë piɛ̈nde, ku apiɛth ë cɛnhde. Pa yen apiɛth arëët raan ë cɔl Ayuɛn. Ku yïn Ayuɛn yïn cï nɔŋ acuɛɛk ku ke rou. Thukuldun ca thöl, ku tiŋdun ca bɛ̈ɛ̈i baai. Acuɛɛk ku atɔ̈ ke rou. Yen ke cöök de ya, aya wei, wek apathuɔ̈udiɛ̈ lɔ gɔl nhial, apathuɔ̈udiɛ̈. Jam ë lɔ gɔl nhial, yïn Gäräŋ Jɔk. Yïn cï jam ë jɔl a gɔl Kolnyaŋ. Ku raan aya luel acuk mar Kolnyaŋ, ë lɔ Kolnyaŋ aya. Akën ku piɛth arëët aya. Yen ka yen jam yen ë lɔ gɔl tï. Pa wek apathuɔ̈udiɛ̈ wec ë nyiɛɛr arëët. Raan ë ya raan duɔ̈t. Aman ë dɔ̈ŋkï ya bï ke lɔ looi tëtï wec bï tɔ̈ wec waak. Pa ë ya mony dhiɔmdiɛ̈, mony dhiɔmdiɛ̈ yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Cän wec lɔ Kolnyaŋ, yïn ca leec arëët. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen na ba lɔ jamdiɛ̈, jamdiɛ̈ bï kuur acïn këdït en ba lueel. Raan ë cɔl Ayuɛn ë raan piɛth arëët yic. Cän anɔŋ ka juëc ye ke looi, ku apiɛth piɔ̈u, anyicku wun thɛɛr. Yïn Ayuɛn kë kaar ba jäl lɛ̈k yï, jäl ë thiëëth athiin të la ŋadï jäl nyaai, taban yïn raan cï piööc, cän aca piööc, or ca thök, ke rɔt looi cï dhum tɔ̈ baai wäär, ku cï rääk, ke ka cie ba lɔ tïŋ, ka ke diäl adiäŋ diäl. Pa yen kë ya kɔɔr ba lɛ̈k yïn, aca thök cï man cïn yï jɔl nɔm, ke ka thil adiäŋ diäŋ, dukë ben ŋadï jäl ke nyaai, ku jäl ë tueŋ, yen ke kaar ba lɛ̈k yï. Ku yïn buk tɛ̈ɛ̈r wän juɔl gɔ̈k manë, ayïn tëër ku wa juɔl gɔ̈k. Yen ke kë tɔ̈ kënë. Pa ɛn cï bï jam arëët, yen ke jamdiɛ̈ ke we ca leec, alɛɛc yen ke buk bï looi, ba lɔ̈ŋ, ku bï nɔŋ athiɛɛi paanë. Acän paan ayen wɔ col wɔ bɔ̈ thïn, akɔɔr ba athiɛɛi bï döŋ thïn. Yen ke ke bï wɔ, we ca leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Amen. An cï bɛ jam arëët, dhaman ë lɔ. Kë ba lueel bä na lɛc ka ba yiɛ̈n week. Wek kɔc ke cï jam ënë ɛn wäthëëi, cän anɔŋ nïn diäk ënë, thïn nïn ke diäk kɔn nïn ke ŋuan. Jël a nïn ke ŋuan ëköölë, ban bï jäl miäk. So, ŋe wɔ them can buk dɔc thöl, ku ba jäl. Ai raan kuc ɛn dɛn cɔl Ajak, Samuel Ajak, jam awël thiɔ̈ŋ. So, alɛɛc guiëër cï wek guëër, buk wɔ nïm bɛ bï kur në ëköölë, ku buk celebration wän mäthda buk looi ëtök. Wek cak leec ë guëër cï wek guëër, ku raan cï bɛ̈n tëmec, ku yïn raan cuk bï gɔ̈u, kïn ëmɛkun ke bäk bï la looi, malec, ajuɛɛr paan pei ë kɔc riir nïïm thaŋdɛ, ŋɛ̈n lëbë naŋ këde lɔ jɔ̈ɔ̈r kun lɔ ŋɛɛ, nɔŋ kɔ̈k ken loi keek abï dhaman abï teet. So, kënë atɔ̈ ya. Kë ba than, wek kɔc tɔ̈ Nairobi, wek kɔc tɔ̈ Zimmerman tënë, wek kɔc tɔ̈ around, ee ke cɔl cieŋ. Kɔɔr ba nyiɛc cieŋ. Ke cɔl nyiɛc cieŋ acïn bï wär yiic. Acï baba Nathaniel acï piɔ̈ɔ̈c apiɛth wäär kanitha yic. Man adɛ ke cɔl cieŋ, yen ke ya la tueŋ. Ke cieŋ yen ke kɔɔr ba lööm. Acïn raan pïïr ëtök, ke cïn raan rɛ̈ɛ̈r kenë yen. Kë cieŋdu anuan kɔc kë tɔ̈ yïn ëtök. Thiëëth acï governor Eldoret, former governor of Eldoret acï lueel ɣɔn, ku lueel thiëëth, duɔ̈kkë cɔl lɔ piɔ̈u yic, yak cɔl tɔ̈ gɔ̈i yic, na lɔ leth thök, alɛ̈k wëi ke bï thök bï jäl. Duɔ̈kkë cɔl lɔ wëi yic. Can thiëëth aduɔ̈n, ka thiëëth ada cuk kuɛ̈i lööm. Thiëëth ada yïku lööm, ku le yen jatök. Ku acie yen ya, acie cɔl thiëëth akën. Këdɛn ë kë lɛn yen, kɔc ë nïïm kuɔ̈ɔ̈t, ku luel aŋɛɛc tiɛm ëkööl, ku lɔ kɔc thïn, le tueŋ. So wek kɔc tɔ̈ thiëëth yic, Kɔc tɔ̈ Nairobi, duɔ̈nkë tɛ̈ɛ̈u ë piɔ̈ɔ̈th, ka riääk wën. Can kë yï muc piɔ̈u tëwën, ke yï la riɔ̈ɔ̈k. Na ye ke yï taai ëköölë ku kan piny nhial nɔm ku luɔi kɔ̈k kun kɔ̈k, yï la tueŋ apiɛth. So week, duɔ̈nkë röt dɛ̈r wël, ku duɔ̈nkë wël cɔk thel we wei. Kë thiëëk ke bï guɔ̈th thök, abï thök yom laat, ku bï pïïr le tueŋ, acie yï bɛ̈nyda nɔm yï Giric, ee kek abï nyaai, ku cï wɔ kɔc wäär tɔ̈ nyic kuɔ piɛth. So week, acie kërë kuɛɛr, ee kërë kɔc cï jam, ye kënë aba looi, ku ye kënë aba looi, ku jɔl kuany. So kɔc acï kuany kuat tëtï. Na yï raan kɔɔr ba kuany kuat, röt piny amääth abï guɔ thök. So kënë ka thɔ̈n week, ku week, wek kɔc bï lɔ ɣän mec. Wek cak lec bɛ̈n cï we bɛ̈n, Nhialic abï cath bɛ yök ë nïn ke yic. Kɛn cï jäl, amï jäl në aköl, amï dhuk piny de Juba. So wek cak lec, raan lë buk ŋiɛc jäl yen dhamanden, ben alɛc de bï lueel ëde, abï dhil jäl a yön, ku buk thök ëtɛ̈ɛ̈n, ku bï abun bï jäl guur. Wek kɔc cï gääu, wek kɔc kën yök fursa bï we jam, malec, ee dhaman ku piny ee piny pei, ku ɣɔn tɔ̈ ke cï thïn amec, wacï lëu buk kɔc mai piny, agut cä lɔ. So, yen ke kënë, thank you. Ɛn cï bï jam arëët. Ku thok ya da lɛ, ë cï lɔ na thoŋ agar. So, na nɛn kɔ̈k kɛn ke piŋ ken ka. Ɛn, ë ca nyic lan adɛ ke kɔc ca bï bɛ̈n cï mɛnë, acï nyic kɔc ku rɛ̈ɛ̈r ke nïn nhiaar ke yem acï kï nhiaar, but ëkööl aca tïŋ kɔc baai ëbɛ̈n nhiaar ɛn, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, wek ca ke leec. Ɛn cï bï jam arëët, alɛɛc ke ba kan gam nɔŋ kɔc ke dhiëth ɛn, ku jël bɛ bɛ̈n pan Ajam Awel. Kë jɔl a thök, acï rɔt jɔk të pei, ë baai en ke loi en. Na cï yïn jäl gam ku luel akënë lɔ loi, ken ka yen ë jäl a tiaam. Gɔl mama ku jɔl a baba, ke aa kɔc ke cï döŋ kën abaai, ya jak aake cï jäl, yï Madiŋ, yï Riäk, kɔc ëbɛ̈n aake cï bɛ̈n lɔ jiëc yic agut bï kɔc jäl bɛ̈n Kenya. An, ke raan ë cï döŋ baai, ë lɔ mac ë thök ku jɔl a ɣɔ̈k. But na laar abä jäl bï thök cï ëmënë, ë ka lɛc dït arëët, nɔŋ kɔc ka jak, nɔŋ man kuaai ku jɔl a jak. Baba ë nyic lan adë ke ɛn thukul acä bï lëu, can kë ya looi arëët, ë ba la mac ë thök, ku ba mac ë ɣɔ̈k, ku na nɛŋ lan kɔ̈u la nɔ̈r ë ken ka looi arëët, ku jɔl a mac rec. Na le awur, ke ka lueel yïn ke të bïn, yïn ke ke ba nyiɛɛi looi kënë. Ku thukul tï acï la lëu yïn pol arëët. Ke luɛl ka ba lëu. Na jɛ thök, cï man cïn thök, 2017 ɛn ë cï thök kënë, diploma, diäär acï bɛ̈n bɛ̈n, ku luel ke wël juëc arëët, wël cït ka cï ke luel ke kööl. Na jɛ lɔŋ nïn ɣɔn ku lɔ ke taki, go yöl an adë, akɔɔr ɛn can ba däk ŋot ke luɔi. Ku wël ɣɔn cä ke luel ka cï piny ëbɛ̈n. Man kuai, këde bï thok bɛ loi arëët, ka wër kë rac jak raan en ë wëu bɛ̈i. Man kuai, cï baŋ dït acï looi. Nɔn dhaman dɛ̈ lëu bï wëu bï ke gääu, ku ka lëu ka thiik ken looi, ka lëu ke looi piny ëtɛ̈ɛ̈n, ku bï nyic lan adäŋ thukul la tueŋ. Man kuai, yïn ca leec arëëtic. Can ka looi kek aa juëc, ku aca la yök wäär, nɔn dhaman yï wɔ piɔ̈ɔ̈th tök arëët wɔ kɔc, kën ke wëu abɛ̈i. But wäär can jäl a jäl a luui, kɔc luui gïric acï gäk keek, ka looi ke aa juëc. So na nɛn raan tɔ̈ piny tɛ̈ɛ̈n, wala raan dɛ̈ tɔ̈ baai, lɛ̈k ye ke yï wëu gääu acï aa cï nyɔ̈ŋ, aa ka looi kek aa juëc. Ë baŋ en ke baŋ ba gam lɔŋ alɛɛc paan Ajak ku jɔl a paan ë dhiëth athïn. Këthiin ba mat, ë lon ë gal an thukul, en ka ba mat këthiin tëë, yeŋö cɔl looi kë ca jäl looi ëkööl. Dhaman ŋuɔt en kɛn koor, an ë pol arëët ku jɔl aa ka cït kan ë ca ke lueel ka ke ya ke looi. Lɔ thukulic, ë kɔn a thany thïn awel, aɣɔn ca a thök ya ke mac arëët, go pol kën ku jɔl a thany tëde thök. Na bɛ̈ɛ̈r bï aber Madiŋ lɔ ɣɔn kë cï 99, kë jɛ ɛn bɛ lɔ cɔl lɔ thukulic. Go baba dhaman an ë lɔ thukul Madiŋ, an ë jäl apuɔɔr. Apuɔɔr këde tɛ̈ kɔc kuai thïn. Ba ja bɛ̈n many thïn. Na bɛ̈ɛ̈i thukulic, ke kë bä luaak bɛ ye tök ë ba nyiɛɛi gät. Can bï baba bï gam lan adë ke thukul alɛ̈u, can ë luel thukul acï lëu. Anyuɔ̈th Maguëër ëtë ciëën tɛ̈ɛ̈n ë nyic, dhaman ë anɔŋ yïth geu, yen ke këdiɛ̈n ya la yap. Yïth geu ë luɔ̈ɔ̈t ë thoŋde. Ku an ë nɔŋ jöŋdiɛ̈ ëdë. An ë nɔŋ jöŋdiɛ̈ ya, cɔl nyan gɔ̈k, ë le bɛ̈ɛ̈i gɔ̈k, acie këde yen ë, yen ka. Baba ë cï lɔ thiik gɔ̈k, a ɣɔn le bɛ̈n, go la bɛ̈n kënë jö. Ku ke ye ŋuɔ̈t go guɔ cɔl nyan gɔ̈k aya. Ë jöŋ en ke jöŋ ca kën aa ku jël adhaŋdiɛ̈. So can ba rɔt luɔk bei, bï thukul bï lɔ cït cïn ja bɛ̈n ëköölë, ku bäk ke bä ke nyääŋ piny, ë gät ka can bï ya nyiɛɛl agät. Na luel a wël a ciɛɛl ke, ku ŋɛl abɛ̈n kën baba de, ka luel baba, nyiɛc cï ŋic agɔ̈r. So, ë raan cɔl Kuai Aŋö, yen ye Sultan da mɛɛn, na cï bɛ̈n të luɔk Madiŋ, ken ka bɔ̈ ku caal kööl a wël, ba wël ke la caal. So na lek caal a lek number one nyiɛc këdiɛ̈. Ka jɔ miɔɔc war, miɔɔc ɛn a lɛ̈k. Ku tɛ̈n acïn gift cï man cïn a miɔɔc gift acïn kë tɔ̈, ë kärɛth ka ye yen yïn. Ka nyin kärɛth. Tënë ka të cï thukul cïn jabë la thïn. Agut cï bï baai jäl awël abï piɛth. Yïn dhaman ɣɔn tem baai kɔ̈u go atɛ̈ radio. An ee lui poem go amiɔɔc radio de nɔn ë yuc kɔ̈u. ku leer baai kënë a, tënë këdï cï baba en jɔ puɔ̈l. Na jɔl baai jël la tueŋ, ɛn jäl a wɛ̈ɛ̈r kök. La ku la thök. Ɣɔn thök ɛn wɛ̈ɛ̈r kök, an ke number one Jonglei State ëbɛ̈n, thök Form 4. Na jal lɔ, ke wän mäth ë lɔ yen wän mäth dït, në le rac jak ë kɔ̈u, ë cï luui kërpiu. Ke ɛn anɔŋ këdiɛ̈n cï tem anɔm. Dhaman ler baba bäny, pïu ake riric, ku bäny akɔɔr bï looi. Ku wɔ tɔ̈ ba lɔŋ ɣäl panyï, ku kɔc kuay atɔ̈ tïp aria. Kë na cï mama cï jäl, ɛn cï döŋ wan nyan lɔ lar ɛn ë kɔ̈u, ku nyande cï lɔ buk. Kɔ̈k acï gëm pïu cïk lëu lëu. Ku dɔŋkï tɔ̈ ë dɔŋ ëtök, ke kɔc la gëm pïu. Tɔ̈ të cɔl Barŋotok, Barŋotok ke yï yol ë rin dï gruti. Wɔ tɔ̈ tɛ̈n panyï. So, na bï bäny bï la thïn ɣɔn, go mama go jäl, cï thaŋ ŋuan miäk adöŋ, ku le gëm pïu. Pïu ayï jal riɛl arëët. Kuan bï rial miäk aduur, thuääk la tony dït kɔ̈u. Cän a käŋ kärou, ë bäk la tony dït kɔ̈u cän kaam wa, ku tony dït athɛɛk ë rou. Ku So, ëtɛ̈ɛ̈n ke të cän piɔ̈u jäl tök, cän ɛn gɛl thök, bäk la tony dït kɔ̈u, ku la ke bɛ̈i, ku yïn kën cam, wala pïu abuk dhil bɛ̈i. So, na ɣɔn lɔ wän mäth ënë, tïŋ ake dhil tɔ̈ thukul tök, Saint Kizito, yen tɛ̈ alam thïn. Yen ke tɛ̈ en thïn, wɔ lɔ ku lɛ̈k en, ɛn, anɔŋ piɔ̈u akuën kërpiu. Nɔŋ cä cieŋ guɔ, ku yen ë kaar, adhil looi, go lëk ë kɔ̈th piɛth, guɔ jak guɔ bɛ yuɔ̈p, go lëk aya piɛth, tënë ke cän ë jɔk jɔɔk. Ke an cï ŋoot high school, an tɔ̈ form 2. Ye tɔ̈ anɔm aya. Na ɣɔn la thök, ke yen të cän jɔ bɛ̈n ke number one ë Jonglei, ku jɔ bɛ̈n ënë. So, aca bï jɔɔk diploma ënë, ënë ca jɔɔk degree, but wɔ ke juëc arëët. Ku yen ke jɔɔk Kenya ënë, ke ya liu kït ke dhïc dollar, yen ke kan piny. Ajɔ ku tïŋ, ku ka juëc arëët. Ku acak lɔnde ŋot koor nyin, na gɛm 1500, ke ba acïn kë cam thïn. Kuan ë bɔ̈ kɛn cï kan luui, an cï luui wën ë UNMISS, an ë nɔŋ ka thiic cɛ, ku acïn kë lëu kë. Go Ajak go lueel, yïn bï lɔ, yïn bï jɔk. Go la, cɔ jɔk ku diploma. Can ba ë nɔŋ kɔc thiic kɔ̈k ëdë. Kënë ke can ë jɔ jɔk diploma, ë cï run ke diäk. Abï run ke. Dhamanë, ke tɔ̈ anɔm ya nyiël an, adɛ thukul wä tɛ̈ wɔ thïn wɛ̈ɛ̈r kök, ë Gondo yic. Nyiël an, adɛ ke wään ca number one bɛ̈i, nɔm diɛt cï dhiël, ka ŋa cï dhiël piath. Kɔc tɔ̈ në ka dhiël ke tɛ̈ rëët. Na laar thukul yic, wala yöl an, ë thukul athöŋ nɔm. Wɔ thaar riau piny ëbɛ̈n wën ke nyin ku këde ka tök kuɔn ke. Agut cï bï thök. Na wäär cï jäl thök 2017, ku jɔkë wël cït wël nhiac cï ke lueel, en jɔkë bɛ lueel. Ku anyïïl an, adɛ, këdiɛ̈n ɣɔn nɔŋ kɔc cie bɛ dhiëët kɔ̈u, ba dhil thaap. Thukul a thukul ke rou Kenya në ka tɛ̈ɛ̈n ke thïn. Ë ba la Jomo Kenyatta, ku ba la Egerton. Na la Egerton, ku la course cï yen private student. A kɔc cï hukuma ke bɛ̈ɛ̈i ke ɣa yen, ku bï la rɛɛc. Alar je kuat, ë ke 1500 semester. Kɔc jak go lueel yïn, yïn bï jɔk. Go le yïn Ajak, mën bï yïn Kenya thukul, thukul, thukul. Yïn cï nöm kë ca looi. Na ŋic na tɔ̈ ke ni ka arabia, but baai aliu. Ku tiŋ baai adɛ piɛth bï bɛ päl pursa at least, bï bɛ yöl an, de ke nɔm paan tɛ̈ yen thïn. Go lueel, okay, ka ka bï ni. Because by then, tëmën yen tääŋ thukul yic, I think aca man kuai ke dam yï diäär cieŋ ka dhil liu kënë yen. But acï them can bï thukul bï la tueŋ. So tɛ̈ɛ̈n, Yen ka can jal bɛ la Uganda. Thukul ca la Uganda, thukul tök yen ka nɔŋ yï course cɔl Busitema University. An cï la riëëth thïn, atɔ̈ gondë ke mec yen Kampala, ke cï thɛk ë ŋuan ba la Kampala. But wëu ke kan piny, ali, aya keth ke dhïc semester. Ku Kenya tɛ̈n ya 1500. So anɔŋ big difference. Ka amal bï ya jak lɔk looi ka thiic ken kɔ̈k. Ku laar ka la tueŋ. Yen ka can jäl la tueŋ. Ë lɔ ɛn ëtök. With the height bɛ̈ɛ̈r bäär ɛn, an ye dɔl tɛ̈ɛ̈n wɛ̈c cïn këdï thïn. An lɔ class yï ka luel, ayï kɔc thii ka yï luel ya ustaz. Cïn këdï ɛn lɔ ku pär piny. Because anyic ke kaar. Wäär yen thök en, an ka ya wël, cïn muɔny Kenya cï kaŋ lɔ, ka cïn ŋö. An ke Junub ye tök, min lieu jam athok, can ba course ba jäl akueen. So na cï bɛ̈n ë köölë, cï ka ya lɛɛc, can ca ɛn bɛ̈n support, ku cie wëu kë cï ke kɔ̈th beer. Wäär an paan Bahr el Ghazal, an ya piɔ̈u yol an adɛk ɣɔn, kaar ɛn ba kuën pïu, acï rɔt dhiɛl because kë ya looi, ya dɔŋ kek ayuk la wɛɛi piny. Ku na nɛŋ dɔŋ ke ye gut, ka tɛ̈ɛ̈u ku nhial ke ye wat ataŋ, ku leer thok ke ye lɛc. Yïn jäl ke mï cie bɛ ɣɛɛc, cï lon ani mama yen la ɣɛɛc. Ku apiɔ̈u aye lan dɛk anɔŋ ca looi. Acï cak bɛ ya paan Bor luɔi ɛn thïn, ku ca kal looi agar, ku acï lɔ la Warap, ku acï lɔ la Wil, ke töŋ ëbɛ̈n ke ca dhil looi. So, man thiɔ̈k cïn tök, aluel ka kuc, abï dhil ɣet, ake cï thok ɣet wäär Guɔl Yar. Atɛk daai raan cï ka la Bor, ku ca ŋɛk ka la Guɔl Yar. Kë wat ataŋ dït yï kɔc ke gëm ya masura ke. Ake cï riak bɛ̈n kë cït käŋ ke 17. Go UNICEF, go alaar, ken mulazama lui kënë ɛn. Acuk ke bɛ̈n looi ëbɛ̈n, ka lɔɔr wäär ka yol an dɛk diɛɛr ket ke dɔŋ ënɔm anɔŋ ë rin cɛ. Ku yen ke kë paan. Ka ka ŋoot ke lɔ, yen acie pïu ke pɛ̈i. Kë ca kueen acï ben a pïu ke pɛ̈i ya, anɔŋ ŋic ajuɛɛr yï kɔc ë juiir, gɔl ba yï cin a cau, gɔl ba yï cin piny, ku ba tɔ̈ yïn juiir rɔt ëbɛ̈n, agut cï lɔ pakana, ee yen ëbɛ̈n, but anyicku, tëdɛn tï, kɔn lɔ rökï, cïn pakana. Na ɣɔn bɛ̈i Guɔl Yar, ke ke cï mat ëbɛ̈n. Dhil them, bï kɔc bï naŋ pakanat ken, ke cï 3000 pakana ë bɛ̈n looi, ke lɔ në luɔi. Ajuɛɛr rɔt acä bɛ lueel, anɔŋ juɛɛr en ë juiir ba naŋ kan apɛc baai, ku të yïn cï lɔ ku ke juiir ke bɛ̈n, en ke lon ye bɛ̈n kënë. So, we kɔc kuɔ ke an ajuiir aya. Ke ke piɛth arëët. Ku ɣɛn bï këdït aba ŋot ke looi lamënde. Ba jäl gɔl pan athɔ̈ɔ̈c aba ɣɛn pa thuɔ̈udu. Anyway, ye miɛt piɔ̈u cïn këdït athïn. Cause ye cï rɔt nyuc, la na dɛ ka lëu bï rɔt lëu. Yeah. Yen, an cï thök, an cï thök. Wäär tɔ̈ wɔ kënë, ka juëc ke paan athɔ̈ɔ̈c, acuk ke looi ka ke baai dït ka kaŋ apɛi. Ku ke kɔc ke kedhia, wɔ ke tɔ̈ tök. Cï dia jaŋ jɔk, jaŋ acï këde lɔ thaap. Ku mɛ̈thëdiɛ̈n në cï lueel many Aliɛɛr, wɔ ye röt puc. Because kɔc aa riɔ̈ɔ̈c röt. Kɔc aa riɔ̈ɔ̈c röt. Na nɛŋ kë wääc, ke nɔŋ raan lëu bɛ̈n nɔŋ ŋa, ku le tëëk piny lɔ ke ya yuɛ̈n looi lë, ku alɔ yuɛ̈n lë. But mac, ee mɛ̈thëdiɛ̈, ku aya advice. Na ye run yic cï ka bï thök, aloi medicine. So, an bï thök jam, Majöŋdït ë tɔ̈ baai ënë wäär, ku aca piŋ lan adë ka math kɔc, ku acï lɔ̈ŋ arëët, ba wä cï tuaany, but abï naŋ de thii. So, alɔ ka dhil ama jöŋdït, ya we wedhie ku kɔ̈k acï bɛ̈n. Wek aca ke leec. Jɔl a wɛ̈t amɛth kuɔn cï bɛ̈n ëbɛ̈n, ku diäär wɛ̈t amɛth cï, ku diäär moc cä, wek cä ke loor, ku wek cä ke leec në bɛ̈n cïn wek bɛ̈n ë kërac wïn ma wën thiɔ̈ɔ̈ŋ. An cï bï ba jam në ruɔ̈nda wän, a wiël acï tïŋ wään ma lueel nhial, aka cï raan ëbɛ̈n piŋ, na ba ka kaar ba tääu piny, ke kan cï dhuk wei. So, ruɔ̈nda wän a wiël ke kënë cï juël wei, ke ɛn kënë ya ciu. Ke këdäŋ arac ë röl ɛn kɔc riic. Ku ke ja looi kërë kuɔn atuel ë ja looi nhial. So, ayuen, wël aake lueel, acïn wɛ̈t ba lueel. Ku na ye wël cï ke lueel, ku jɔl ba bɛ̈n, ku wɛ̈t wëi a useless, cï raan bɔ̈ ciëën, acan acïn raan bï ba piŋ, wël aa kɔc thöl. So, wɛ̈t ŋiɛc alueel wën, 2017, wël ɣɔn cï ke lueel kä, aca ke dhiɛl mɛnh ë wac. Ku raan ë piŋ, raan ë piŋ, ku looi këdäŋ në lon cïn luɔi, lon cïn ë piɛŋ thïn. diäär ɣɔn kɔn ë loor aake ye diäär pan Athɔ̈ɔ̈c. Na cï këdäŋ la looi, ke cï looi ke kë pan Athɔ̈ɔ̈c, but ayï ku dhiɛl ke luui ku celebrate ke wɔ ye pan Athɔ̈ɔ̈c, ku jɔl a Bor ëbɛ̈n. Acïn nyan, acïn wän ë thïn raan lɔ dhöl, ke cïn nyan kïn ë dee, acï raan lueel ke nya ku toc. Na cä yuɛ̈n cï ya bɛ̈ny, ken ka cɔk wa ca dhiɛl, ku wɔ muk bäny ë cï köölë. Ee ye jäl de cie cï thueet. So ayuɛ̈n ee kïn thueet bänyde yic. Na bï ja ba lɔ gam, ke ka bï ja gam, but ee kïn thueet bänyde yic ke thukul ke cie jɔr. So time ë gift ni aca la jɔr, but acie yen ë time diɛ. Wɔ bï ja lɔ pol, but bɛ̈ny, ee ye bɛ̈ny Ayuɛ̈n Mawël Thiɔ̈ŋ yen ka dhiɛl ke muk wɔ cï köölë. Në rin ke nhiɛɛr ke diamond kä, aa ke rin ke Ayuɛ̈n. Ee yen ke luui ke na lɔ kɔc ke këdäŋ yic, ë köölde, ca lɔ ba waste. But ë bäk nyiin ɛn adë ke bɛ̈ny de ke dhiɛl wɔk thïn ë cï köölë. Ku ka buk biɔɔth ayï të kööl tök. Yïn ca leec, Ayuɛ̈n Mawël në lon cïn yïn wël kuɔ, cïn ke la piŋ aba thukul la thöl. Aye luɛl diäär akïn, diäär akïn thuëër wël kuɔ ka yak la piŋ. So yïn ca leec, kënë gift da, wɔ nyïïr pan Athɔ̈ɔ̈c, ee sundu. Kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n kanitha, pan Mawël Thiɔ̈ŋ, man yen ŋɛɛr pan Ajaŋ Mawël today. Ye la kɔc Bor, Jiëëŋ cï guëër ëbɛ̈n, we cak muɔ̈ɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Yen ɛn cie dɔc ba bɛ̈n, ɛn cie dɔc ba ɣet tënë. But köölë, ë ca nhiaar ba bɛ̈n, ba Ayuɛ̈n Mawël ba bɛ̈n lɛ ke cɔl congratulations. Ku kë yan Ayuɛ̈n yan kɔɔr ba yiɛ̈n congratulations, ee kë ca dɔc tïŋ dhaman bäric. Ɛn ë cï dɔc kök baai ku Ayuɛ̈n ë kuɔny. Aɣɔn ca bɛ̈n thok dhël ŋuan, run 2022 ë Kenya tënë, ku ja jäl ke lɔ nïm baai, pan Jiëëŋ for the very first time. Wɔ lɔ Manydeŋ. Raan ca lɔ yök Manydeŋ, Ayuɛ̈n Mawël. Ɣɔn can lɔ baai, ɛn cï rɔt lɔ gam ku ya lɔ piööc thukul ë cɔl Baidit Primary School. Ɛn ë lɔ ba ya lɔ piööc free. Raan töŋ kɔc cuk kek lɔ yööc, can ɛn cï lɔ ɣɔn Deŋ Ayuɛ̈n ku jɔl a Kuai Manyɔk. Acï ke lueel wën. Raan töŋ mïth cuk ke lɔ yök, ee mïth ke thok baai tɛ̈ɛ̈n. Ku anɔŋ kë luui kɔc community, Ayuɛ̈n ka cuk lɔ yök ye piööc. Baidit Primary School. So ɛn ë cï lɔ, ku ya lɔ piööc English class 7, ku class 8, ku ya mathematics. Ku Ayuɛ̈n ë ye piööc tɛ̈ɛ̈n. Kɔc kɔ̈k cuk yök ɛn Ayuɛ̈n aa kɔc ke jiël Kenya tënë. Kɔc ɣɔn tɔ̈ Kakuma cï a thok dhël ŋuan ku jɔk dhuk baai. Aka kɔc lɛn tɔ̈ ke trained teachers. But Ayuɛ̈n ë raan ë bec thok dhël ŋuan ëtɛ̈ɛ̈n. So, nhiac can ɛn gääu Madina, ɛn ë jiël tëdiɛn luɔi ku kaar bä lɔ ke cɔl bookshop. Anɔŋ buŋ kaar bä ɣɔɔc bä bɛ̈n yen ke gift. Ë buŋ ye cɔl Atomic Habits. Aluel atöŋ piɛth yï looi miäk rur ku thëëi yen ke yï cɔl raan piɛth. En ke tɔ̈ buŋ yic. Kërë kaar bä bɛ̈n lɔ Ayuɛ̈n ëköölë. Kë piɛth ɣɔn yï looi miäk rur ku thëëi ku cï pɛ̈lë. En ke kë jël cam ëkööl mɛn kë. So congratulations. Buŋ ë nia buk cɔk ca lɔ yök cï thiëëk, ku buŋ ca lɔ yök kënë. Aba yiɛ̈n en ke gift ëkööl, ku ba ja waar miäk ëkööl can ë buŋ lööŋ kën. Cï ber a buŋdu mɛn kë. Congratulations. Acie nyan pïïr. Ee yen apiɛth ë gïn pïïr ka ba bɛ̈n, my brother, Ayuɛ̈n Mawël Thiɔ̈ŋ. Yen a my brother diɛn ɛn piɔ̈u. Bï piɔ̈u miɛt, ye wën proud yen. So, nhiaar ba bï gam gïn, ba bï dɔm cin, cïn kë dït bä lueel. Rin kiɛn ë jɔl ɛn kuɔl wään aniɛŋ akuc kuai. So, my brother, kan proud yen. No, Yecu. juɔ̈r gɔm në buɔɔr kua yiic, ayï kën na cï bï lueel ë wä thok keek, ka na nyic dï kënë koor Makuac. Kënë ŋïn nyan wäär, ye ɣɛn bï ye jam ye kë na ye juɔ̈r gɔm në buɔɔr kua yiic, ayï kën na cï bï lueel ë wä thok keek. Kolnyaŋ adï lɔɔr abï lɔɔr thiäŋ ëlä. Waka ye diɛt bulden. Jɔl a gany wɛ̈ɛ̈t ë wun ë Paleka. Bän. Jɔl a yïn ë nhial yïn Bulic ë, cï Bulic abï jɔl na yï wɔ. Bul adiɛɛr ë dhuk ɛn juɔ̈r gɔ̈k. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn cïn këdït ba lueel. Ayuel ka kɔɔr ba yök congratulations and thank you. We are so proud of you. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët ca looi. 'Cause na cï raan cï kë cït kënë looi, ka yï ŋɔ̈ɔ̈th raan däŋ, ku be kënë abï looi. 'Cause ë dhil a wël yïn kɔc kɔ̈k wɛɛi. Bï a jam, can a tïŋ raan däŋ yïn cie kënë looi, ka lueel, ë yïn ma wël, alë ba them ya däŋ ba looi kë cït looi. So, thank you, kɔc kɔ̈k abï kë cït kënë looi. Cïn këdït ba lueel. Kuën aa kuën ayeku rin ka yï. Ayeku nhiaar miɛt piɔ̈ɔ̈da. Nhiaar rin ma yï. Tɔ̈ kɛn wook, wook diɛɛr cä kuën. Cä ku baai, kuën aa kuën. Yen ayeku yïn flower de. 20,000. Shukran duɔ̈n. Ya ke wut cï tëŋ. Wek ca ke leec wek paan cï guiir wedhie, raan kääc wën ë man cɔl Acol Beny Kelei. An nya paan Palei, ku an tiŋ paan Baidït, ku la bɛ̈n kɛn ë tiŋ Aŋakuɛɛth. Ku na Aŋakuɛɛth, an tiŋ Kɔlek. Nɔŋ kɔc diäŋ yak piŋ ke lok akɔ̈k Madɛŋ. An tiŋ kɔc Madɛŋ Ajak. Raan cɔl Ayuen Mawil kääc wën ë mɛnë. nɔŋ mamaden yuku cɔl Arɔk, Arɔk Manyiël, ë nyanda. Na cuk bɛ̈n, akon many thöc ke kër ka ca lɔ̈ɔ̈m ë, we cï raan dɛ cɔl Panther Ajam Riɛk ca piŋ nhianë, ke kë rɛ̈ɛ̈r piny ënë, kek aa kɔ̈k pan ë Deŋ. Acuk bɛ̈n ke wɔ cï jäl ke wɔ ca yïn Mawel ke cuk dɔm cin. Ayuk dɔm cin wɔ diɛɛr kɔm adɛ̈ŋ, be wën panda, ku kɔ̈k kɔ̈k cuk ke wan, yuk dɔm cin 10,000. Wala wutɔn. Ai, atiŋ Aŋakuɛɛth. Aca ke diäär moc ca. Okay. So, ai, yïn Mawel, aya dɔm cin 10,000. Yen shukran duɔ̈n. Ë cɔl Anyin Maguëët, Maguëët Gäräŋ. Kënë Aŋakuei ba lɔŋ kɔc kuany. Ayuel ë wään maath. Yen ke kënë yak piŋ ëtɛ̈ɛ̈n, ke lueel ë cï gal ɛn thukul thïn, abï Anyin Maguëët abï lueel. Ayuel ë gɔl thukul ë many piny. Yen ke të gɔl en ë thïn. So, ke ɛn an kääc nyïïn ke rɔt wec ëtënë. Ɛn an kääc baŋ paandiɛ̈, ku ɛn kääc baŋdiɛ̈. Kon aa lir agut tɔ̈, ku jɔl aa kon ë Mawel thiɔ̈ɔ̈ŋ, ee ŋɛk ke nyankënë. Atɔŋ Mabiöör, ku Yär Mabiöör, man ë bï agɔt bï dhïïth. So, nyin kääc ɛn thïn tën an kääc nyïïn ke rou, ayuɛl ë wään maath, ku jɔl aa nyin däŋ ëya. So, kë yïn ya yïn Mawel, ku cï Nhialic looi ëkööl acuk bï yök ɛn yïn, kan cï lëu ba rɔt thiaan mɛnhkäi. Yïn ya dɔm cin 5000. ku yïn jɔ lɔ dom thar ciëën man. Wɔ la piɔ̈u yï wɔ jɔn jɔ tääu ë kööl, ku yïn tɔ̈ wën wɔ paan athööc yïn ku kuaath thaa thok ëbɛ̈n. Ee nhiɛɛr piɔ̈u na wɔɔk. Nhiɛɛr Bol aa wɔɔk piny lɔ lom yen kek yen ë cï bɛ̈n. Ku wɔɔk wɛi diäär ku paan Jalë, wɔɔk aa ka cï jɔ bɛ̈n man thiɔ̈kë. So wɔ la piɔ̈u yï ma jɔndu. Amir wɔ piɔ̈ɔ̈th arëët Nhialic kenë yïn. Acïn kë ca wuɔ̈ɔ̈c, na ca kum paan Athööc, kë bäny paan Athööc acie bɛ̈ny la ruu. Ee bɛ̈ny piɛth abï jäl lɛɛr jiɛ̈n. Yïn ke abun. So Nhialic kenë yïn. Yen ke bï wɔ. Ee Tuur yu. Tuur Kuek, la ye yen. Ayom de Mabil, ye cï. Wɔ ka lueel, wɔ ka kuc dɛɛr, acï thïn wɔ, lë bä lɛɛr wɔ. Ke dï lɛɛr wɔ, ka na diäär lɛɛr wɔ. Ka gurë nyin piny ë bööc ë many jök. Ka gurë nyin piny ë bööc ë many ë bööc ë dhil yäär ë mala bɛ̈ɛ̈i ë kuïn ë mala bööc ë kuɔc ë many Deŋ aca Yusuf Mayuak. Lɔŋ ë ya gut Mathiäŋ, ya rin bï tu wël ë ma gut yär. Maria rin bï tu wël ë ma gut yär. Yum diɛn miɔɔr ajɔt dɛɛu nyin, ka juëc ka pan ë lon ë kuël, ka ke thiai wei ë dhiëŋdiɛn, ke kɔc kuɛɛr jam wei cï lɛi ke la paan akuma thɔn. last born. Ku Acol Mabil ë last born pan mama. Ku kek ke rou cï ke, aa ke muk kek. Ayek tïŋ cï cuin. Kë cï ke luɔi ɛn ëköölë, ee kë piɛth arëët. Na thiak tiŋ tï, ka Ajaŋ Mawël thiëc. Ku luel alë, yen aye diäär nyuɔ̈c wään. Na cï tiŋ ye nyuc, ka bï tiŋ ye ben yöm ya cït ke man. Go akany nhial ticket ku la. Kɔc cï ke kɔc kën ɛn kual an cï ke cieŋ ɛn. Ca dï ca thou. An cï piɔ̈u miɛt wek ca ke leec. Ba ka yïn Mawël, ba ke loor, alan cï rëk kënë. So an cï piɔ̈u miɛt arëët. Ayïn la shukran. Nhialic kën yïn. An ka wä tiɛm wä diɛt tënë. An bï thök a little an ka juëc lueel. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn an cï dhur bï cï kuc mïth wën an kën bɛ̈n thïn. Ke miɛt piɔ̈u ka näk kɛɛr. Acïn kë lë ba maan kë raan yïn Mawël yic. Wek mïth aka cï ba welcome. Acol Mabil, ku Ajɔŋ Mabil, ku kɔ̈k kɔ̈k. Ku ja. Cï bɔ̈ miɛt wek anïm bɛ̈n, anïm bɛ̈n nyan paandiɛ̈. Lik, malec. Ku ja Ayaŋ Mabil. Wek kɔ̈k kɔ̈k ke cɔl ciɛɛŋ ke piɛth arëët. Na cïn ciɛɛŋ, dek wek kën bɛ̈n wek kɔ̈k ke wedhie. Ee ke cɔl ciɛɛŋ, ke bï wek. Ciɛɛŋ ka cï duk acï la bɛ̈i, ku le tui le bɛ̈i. Wɔ tɔ̈ baai paan Aŋakuei, wɔ nyïïr ke tueer. Wɔ payam cï lɔ luɛɛr. Wɔ na Ayaŋ Mabil. So na bï kë raan yïn Mawël ye köölë, ke kam 5000. Ya wun ba ye yïn Mawël, mɛn yan coach, ka cɛn ë nɔm ye köölë. Ayïn Mawël. So 20,000 ani gam ë kɔ̈k kɔ̈k kuc ŋiɛc yɔŋ ye looi. Ke cɔl bï raan bï yïn neem aköl ku aköl, wek kë thiekic, awär cuïn bï raan yiën yïn. Na ye raan ë cïn ë mïth wïc bï tïï, ayuel ë mïth Rumbek, man yɛn cï mïth ruɔ̈n, ka la mïth apiɔl. Ë ke cɔl dhir awär ba lɔ Malaba, ë kë raan yïn Mawël ë piɔ̈nde. Piɔ̈n awën cï juiir, ë piɔ̈n piɛth arëët. Wek juɔ̈r gɔ̈k, raan cï lɔ na wek raan thiekic arëët. Ë raan thiekic arëët. Ku abuk tïŋ cïn kë kɔc riit. Luel aŋäc acie riit cï raan diɛɛr, ayïn Mawël acïn kë be riit. Paan Athɔɔc, ke moc adil. Ënë ke cɔl tik adil, ayïn Mawël ë moc. Na cï lɔ yak loor piɔ̈nduɔ̈n wek juɔ̈r gɔ̈k, ba lëu ke köölë. Ɛn ke wun baai. Cï we riɔ̈ɔ̈k piɔ̈ɔ̈th, pälkɛn. Ku acuk kuaath arëët, acuk luɔi nyɔɔr, bï lɔ Kolnyaŋ. Wek Kolnyaŋ kɔ̈k bï luɔi dhiau kɔ̈k, wek ë thuɔ̈u kɔ̈k. Rɛ̈ɛ̈rkë, ku ben thiëk ben miau bï ke waak cök, dɔm wecin. So, ɛn ë cïn lɔ arëët, ku ɛn cï piɔ̈u miɛt. Abuna, malec. Yïn ca lec arëët, can ca bɛ̈n nɔŋ wɔɔk, ca cɔl aca piŋ, ku bär. Na ye raan ë yï piŋ, ku bï judu, yïn piɔ̈u miɛt, ku yöŋ ba lɛ̈k yïn man. Kɔc ke ben, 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 an cï piɔ̈u miɛt arëët. So, athiɛɛi ke bï wɔɔk, ku yen acɔk wec atɔ̈ tënë, ë miɛt piɔ̈u. Raan dɛ̈ bï kë thiɛɛt dɛ̈ bɛ lɔ miɔɔk ku be ku lɔ. So, na ye kënë ku ye looi, ku ya kɔc cɔɔl. Bäny jɔk, yïn ca lec baba diɛ̈. Can ca bɛ̈n ye köölë. Wël acïn diɛn ke lueel thïn, na ye ke lueel public cïn kɔc bɛ̈n. Ba ye lueel dam ke baai, ba ye paan Bor, acuk reec. Wɔ cï jäl ë tï, wɔ cï bɛ̈n Bor. Ku yeŋö ke cɔl mat ku ë cieŋ? Yen aŋic ke cɔl mat, ku cɔl yïn, ku ca raan tɛɛr, ka la toŋ toŋ cakë tɔ̈, ke ye ke puɔ̈l ku bär bäny ye thou në baai. Gërëŋ Mabiöör raan në baai. Gërëŋ raan në baai, ku na cie baai, ke kën bä wun Mabiöör atï. Paande luŋ nyɔl man ku acï baai cï nɔ̈k. Ka raan në baai yïn jɔk. Anɔŋ ka diu nɔŋ yïn ka cak tïŋ. So ka diu kë, apiɛth bï ke lueel Jiëëŋ yic. Can aa cï diöör Jiëëŋ. Na cɔl yïn aköl wakɔ̈u, päl ka paandï, ku päl ka paanë, ku bär yïn bɛ̈ny. Bɛ̈ny ee rut cath akɔ̈u. Ɣɔn tëë këde, kur Mayol. Kan ë tït ɣɔn tëë kur Mayol bï yen bɛ̈i wa. Ka ye cɔl ŋö, I don't know. So ɣɔn leer en ë bäny, ca lueel ɛn bï kɔc aa tïŋ akɔ̈u ka röt looi, goku cuɛ̈r cï mɛn nyande. Ku yöŋ ë kë piɛth acï bɛ looi kur Mayol, ka juëc acï ke looi wɔɔk, makanat acï ke bɛ̈n bɛ̈i. Looi bänydu ku yïn ë cɔl jɔk, tääu bänydu piny. Päl ka juëc ke lueel, bɛ̈ny acie liɛm nɔm. Ye tak këdu. Tak këdun ye tääu piɔ̈ndu ku bär. Cɔl yïn ënɔ bär, päl ke gɛk atek thok. So aca lëk ɛn a yuëën raan de la maan, cï mïcïla, ɛn nyan ë tïŋ, ɛn ë tïŋ. Ɛn ë cɔl Ayuën, cɔl Ayuën Kuɔi Acol. Ku raan bï ɛn paan Aŋakuei cɔl John Kuai Kɔn Diŋ Aliɛr. So ke ba lëu wek bäk piŋ, na ye raan bä la kuur abï Kuai bï ŋic tɛ̈n Kuai ë mɔny Bor. Wël ayeke lueel, na ca yï yɔ̈ɔ̈r ku päl ya. Cän ɛn bɛ̈ny ya däŋ atɔ̈ cök. Athiɛɛi Nhialic pïïr, an raan ë tɛ̈n riëëu arëtic, an bï kaar. Wek cï rin ke cäk ke piŋ wën, an cɔl Joe Deng Deu, ai rin ke funny, ai very funny, but an cɔl Joe Deng Deu, an cï dhiëth pan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku thiak en Duken. An ë tiŋ ë Nɛ̈ɛ̈r Ayak nɔm yic. Ku röördiɛ̈, ku man Ayak, ai mïth ke nyan tit. Ku röördiɛ̈ yen ka dït, ku la wai wac abiɛl dït. Kë tɔ̈ në alɔ̈ɔ̈më, Ajɔŋ Mabil Majök ë nyan paandiɛ̈. Ayaŋ Abiɛl, Nyariŋ, or Acol, cï të ŋic wei ëthïn, Acol Abiɛl. So woi pan tök, ku jɔ sister Lith Magɔt. Ë uniform cieŋ ku yïn brother Ayuen, ë uniform du. Ku aloiku, can ba ya remember that anɔŋ kɔc rɛ̈ɛ̈r kenë Ayak, ku ka nhiaar yïn aya. Ciɛɛŋduɔ̈n wën Ayak, anhiaar ku kɔc rɛ̈ɛ̈r wën Ayak. Yen ka cï wɔ uniform kënë cuëc yïn. Cɛ ku lic, ke next time, maybe for masters, abï ya great and abï ya wɔ bï cuëny. So, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, ai kɔc cieŋ kenë Ayak, ai ke gɛ̈m yïn gift, ku uniform ë këdu. Wek abun, wek cuk kek leec, ku panduɔ̈n kenë wɔɔk, wek cuk kek gɔ̈ɔ̈r, wek këde miɛt ë piɔ̈u. So, apology në week. Thank you. Yale, yen ya riɛmda tɔŋ bäny de wei. Yale, yen ya riɛmda tɔŋ bäny de wei. Yale, yen ya riɛmda tɔŋ du cie. Ber wan ya bɛ̈n ë ku lec bäny. Bï pɛ̈i ya yï la ku lec bäny. Bï la däŋ bɛ̈n ë ku lec bäny. Bale nu ke, bale nu ke ruamde de wei. Jɔt ku tiɛɛm ageet ë bɛ̈ny. Ber wan ya bɛ̈n ë ku lec bäny. Bï pɛ̈i ya yï la ku lec bäny. Bï la däŋ bɛ̈n ë ku lec bäny. Bale nu ke, bale nu ke ruamde de wei. Jɔt ku tiɛɛm ageet ë bɛ̈ny cïn ye piath. Ale, yen ya riɛmda tɔŋ bäny de wei. Ale, yen ya riɛmda tɔŋ du cie. Ale, yen ya riɛmda tɔŋ bäny de wei. Ale, yen ya riɛmda tɔŋ du cie. Ber wan ya bɛ̈n ë ku lec bäny. Bï pɛ̈i ya yï la ku lec bäny. Bï la däŋ bɛ̈n ë ku lec bäny. Bale nu ke, bale nu ke luaŋde de wei. Jɔt ku tiɛɛm ageet ë bɛ̈ny cïn ye piath. Athiɛɛn kë cɔl na lɛc yen kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt thïn. Ëköölë, ëkööl cï Yakoba cï juëër yïn, kɔc abï piɔ̈ɔ̈th miɛt ku le kɔc piɔ̈ɔ̈th yum thïn, Ayuen. Ka Nhialic paan nhial kenë week wodhie. Ee time, kan ka can bäk ya diɛɛr, bäk piɔ̈ɔ̈th ya miɛt, yak bɛ̈n, yak bɛ̈n early. Cak piŋ. Ee, acan ka kuɔn we, ka seten we, kɔc zima mɛn we jal bɛ̈n thïn. Ee, piɛc ke cɔl in time, acan ŋö bäk piɔ̈ɔ̈th jal a miɛt le, bäk ya diɛɛr le. Acan acïn raan miɛt piɔ̈u ke, raan ëbën, wën ë kɔɔr Nhialic kë cït kënë. Ë cän bï kɔc piɔ̈ɔ̈th ya miɔɔr. Ka wek kek bɛ̈n early, të wën gɔl wɔɔk, piny ë cï cuɔl. Ë cï ya saa 5. Ku saa 5 yen saa yen ë kɔc jäl puɔ̈u. Ka wek, luɔikë time, luɔikë keep. Yak bɛ̈n early, ka cï we cɔɔl, we dac kë bɛ̈n. Ka Nhialic paan nhial kenë wek, cä nyan thiin cä gɛm gift de, ku buku jɔl lɔ piŋ. Cï jɔl, ku kënë, an cï piɔ̈u miɛt ba bɛ̈n tënë ba kɔc wën nɔm, ba uncle diɛ̈ gäm gift. An tɔ̈ thukul yic ku aya këdäŋ aya ta ba ya tɔ̈ cï uncle diɛ̈ tënë. Ba piɔ̈u cï jɔl. Wek ca ke lec. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ana kɔc ke bɔ̈ ke cath kenë ɛn wën, ɛn, ana yök wën akɔ̈u. Luel, wun Makuɔl ë jäl yen. Ka yïn Ruth bär, acan ba lɔ̈ŋ bɛ looi. Wa luel, okay, acïn ayi mushkila, yen ë londa kënë. Buk kan cï wɔ cɔɔl ë lɔ̈ŋ anytime, lakin acan an bɔ̈ të mec. An tɔ̈ të ye cɔɔl en Baliakit, thiak kenë Lavington. Fa tëdan amec arëtic, wai diäär, buk ca cath ë döŋ akɔ̈u. Fa yen ya, ye wɔ jam time, lakin ɛn, aca man ënu bï kɔc pol. Ë bï time bï keep, ku bï thök ke wɔɔk, acan wɔɔk bï jäl wɔɔk. Na kɔc ke cath kenë ɛn, Rebecca Alɛ, aba ke cɔɔl rin, mɔ̈th kɔc le yï cin. Rebecca Alɛ në Malual. Ku jɔl a Elizabeth Ajil, Ajil ë Deŋ. Ku jɔl a Martha Adhil ë Dääu. Ku jɔl a Nancy Maläŋ ë Deŋ. Kek aa kɔc ke bɔ̈ kenë ɛn, ku jɔl a Elizabeth Agɔt, tïŋ, Stephen Mathiaŋ Kuc, ku ë ben dɔc jäl. Acan wɔ cï tiit, wɔ cï dɔc ben ku jëlku tiit. Ka yen ana ka ke le ka looi yen acïn ben jäl. Ka Nhialic paan nhial kenë week. Acï piɔ̈u miɛt ëköölë cï wek wɔ cɔɔl, bï cam buku bɛ̈n lɔ̈ŋ. Ana ka thiin diɛ ba jal cuar alë, lakin abï kɔc tɔ̈ kenë ɛn, aba ke kɔn yen ke thïn. Tɔ̈ tëthiir ë leer ë daya. But ɛn, ani cɔl abun. Ë title ë yen ɛn kënë, but an tɔ̈ kan ë lei. But na yök raan ke luel abun, abun, abun. Tɛ̈k de ye të ye woi ɛn, athiɛɛi Nhialic pïïr. An cï piɔ̈u miɛt, wan maath, Ayuen Mawel Thiɔ̈ŋ. Ala piɔ̈u yum arëët ba bɛ̈n këde yïn ëköölë. Ya Ayuen awɔ mai tënë Nairobi, ake tɔ̈ kenë wan maath cɔl Manyaŋ Biöör Rɛɛn. Manyaŋ Biöör Rɛɛn, akɔc cï wɔ mai apiɛth, agut ë nyïïr akëc kuan, ke jäl tuk, ë kërac thɔ̈ɔ̈c, ake ka ke dhil ë looi. Ënë cɔl Athɔ̈ɔ̈c Diamond, ake ka ke looi. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ku jɔl a nɔŋ raan thiin ënë, cɔl Manya Diɛɛr Marara. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Manya Diɛɛr adhil amɛn na biɛi. Të can ŋɛi pïïrde. So, ake cath ke diäk aya. Ku ka kɔc la piɔ̈th cɛc arëët, athiɛɛi Nhialic pïïr. Aloi thukul apiɛth, athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë ba lɛ̈k yïn ke yï wan maath, man cïn bɛ̈n, ke yïn Minister of Water or water engineer. So water engineering, so kë ca looi, ee kë bï rɔt looi Junub, ku la piööc kɔc. Akɔɔr bäk na lak lɔ mia, ke we piööc kɔc, athiɛɛi Nhialic pïïr. So baai abï rɔt lieu wek kɔc kuan ke. Last year an ë bɔ̈ run ë wäär, can nɔn tɛ̈kde wä cï kën baai yök, cï bï yɔt Kakuma. Ku la jäl tëtï, ba Nhialic lëu ku cɔl ɛn, cɔl ë ba bɛ̈n ë thukul yic. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An tɔ̈, an ë cɔl Dan Abun ëmën. Athiɛɛi Nhialic pïïr. So kë jal bï la kueen aya, an ë këden cɔl mission and evangelism. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wan maath ke ya, ë tɔ̈ ɣɔn Komoro. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ba jɔ tïŋ wäär ke lawyer. Athiɛɛi Nhialic pïïr. So yen ë secretary ɣɔn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ë secretary luaŋ de Don Komoro. Cɔl Methodist. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Të yï lon de Nhialic looi, ku ca yï piɔ̈u kuɔɔr thïn, ke Nhialic ë yï bɛ̈ɛ̈i nhial. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Nhialic ë yï bɛ̈ɛ̈i nhial. Nhialic ë we bɛ̈ɛ̈i nhial ëman, Nhialic kënë duɔ̈k päl. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ku aluɛɛl ë Nhialic ŋa? Nhialic raan ë cɔl Garaŋ Anyiɛth. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Can kɔc cï Junub luɔi ëman ke rou, ee Garaŋ Anyiɛth ku Garaŋ Mabiöör. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Can Garaŋ Anyiɛth ë kɔc bɛ̈ɛ̈i bei në luɛɛk ŋöi, luɛɛk ë jɔ̈ɔ̈k. Ku Garaŋ Mabiöör ë kɔc bɛ̈ɛ̈i bei në luɛɛk raanë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ke Garaŋkë, kek aa kɔc yuk ë gam. An cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, rin cië, an cɔl Jɔn Col Wël Col. Nhialic bɛ̈n wël. Rin ka yïn wa wën cïn wɔ kur nïm në ëkööl. An cï dual yek akën wën. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An cï jɔl nhiaar community, cïn kër community ba lueel. Kë ba lueel kër kanitha. Ku thiatha ë nɔm gäk, nɔŋ dɛ tɔ̈ kanitha yic. Ke kë ba lueel thïn biäk de kanitha, ka cït ka ka cie looi të cïn Nhialic. Ë raan cï Nhialic kony, yen ke kë piɛth looi. Na liu Nhialic kënë yïn cï kë piɛth yök. Kë kɔɔr buk looi, ba ye nɔm liääp, wek kɔc tɔ̈ ɣöt ye luɛl ke yak mïth, lakë kanitha yic. Ke an, ë luɛl lakë kanitha yic, röör kuɔnkë, kɔc ke läŋ keek, aya col dɛŋ luɛl, yï luɛl wël, yï rap wek aya riääk. Kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n wäär ke ya kɔl gäk yï Majöŋ Deŋ Mathiaŋ, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ke ka cɔk wec cieŋ kakë. Lakin ë lɔ̈ŋ, ku wec lɔ̈ŋ acä rɛɛc. Bï mïthkuɔn bï tënë bɛ yöödë. Kënë ke kaar ba lueel tɔŋ week, ke wek diäär thii, ɣɔn ya col ake gam Nhialic ke diäär thii, yïk cap ka buur nɔm bï ke ya luɔ̈p. Lakin man wek cie luɔ̈p tëde Nhialic, ë la tau wën ke yen kɔc luɔ̈p. Cak röt yeke luɔ̈p kanitha yic. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Wek baai, amit piɔ̈u në ëkööl ba bɛ̈n. Na nɔŋ kë looi gɔ̈k, an cie bɛ̈n. Anɔŋ kë looi athɔ̈ɔc, an cie bɛ̈n. An cï tuany run tueŋ, ku laar Karthum riääk lok tuɔl paandiɛ̈, guɔ lɔ dhuk. Bïny akën yï lac looi aguɔ ku cie man. Ku acie baai man, an raan töŋ kɔn nhiaar baai, thiɛɛi Nhialic pïïr. Anɔŋ raan ë këde lɔ ɣɔn dhëëŋ acie puɔ̈l bï ɣɔu, bï ya kën raan cï rɔt yɔ̈ɔ̈k keei. Ka min bï ka duɔl ken, an de lɔ ket kuɔn ë ket pan nɔm. Ke athiɛɛi Nhialic pïïr, ke ye raan ye lueel ya. Këriëëc ëbɛ̈n acie puɔ̈l bï ɣɔu, bï ya kën raan cï rɔt yɔ̈ɔ̈k. Kɔc tɔ̈ bäny yic kanitha yic, kɔc tɔ̈ bäny yic community yic. Acie puɔ̈l bï ɣɔu bï ya kën raan cï rɔt yɔ̈ɔ̈k. Kë ba ya riääk. Anɔŋ kɔc ba jɔi pan kɔc. Ku më ŋeeny, aye ke cɔl atɔŋ, cie tɔŋ bɛ̈n. Ku acie cä jam kak baai, ka ke kɔc thiɛɛi Nhialic pïïr. Wɛ̈t rɔt lɛu ba lueel aya. Wek kɔc kuɔ, kënë yen ke kë piɛth. Wɔ kɔc cï ca bɛ̈n acï nɔm wɔɔk. Ë nɔm kɔn liu en ë mïth. Këriëëc en piɔ̈u lony, ca nhial cï piɔ̈u lony. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Anë ca looi la, ë ca lɔ thukul yic ku la kueen. Ye ŋa dië lera? Athiɛɛi Nhialic pïïr. Thaa ye tɔ̈. Ëde ye mïth, ë yïk bɛ̈n nɔŋ mïth kɔ̈k lɔ dei. Ë yïk bɛ̈n bï kë cït kënë ya tïŋ. Kënë, cï mɛn a jam ma wël looi tënë. Ë kɔc looi nyin piɔ̈u, ku ë miɛt piɔ̈u, cie rɛɛc piɔ̈u. Yen wek kɔc panda, këriëëc ëbɛ̈n ë na wurke. Wek mïth Bor, ë kënë abï looi. Abï looi bï kɔc naŋ nyic. Can piööc koor, kɔc ca looi ka cie yith. Ma tɔ̈ wɔk tënë, wɔk kën piööc. Ɣɔn a wël cï röt thii ke lueel tënë nia. Kɔc aa röt teem man, ku kɔc kɔ̈k aa tïŋ rɔt thueet, ë ba lɔ kɔ̈ɔ̈c raan ku kɔ̈k jɔ luel lueel. Can këdɛ ye caan anɔŋ kë nhiaar yï lɔ thïn, ku kënë man kë kua wan, lakin acï kɔc ë looi ya. Aya Bor ala kɔc Bor, aya Tui ala kɔc Tui kɔ̈k. A tääu thïn aya lɔ ŋiɛc raandiɛn cï kaar ke ayen ɛn cam nhial laar ë kɔ̈k, thiɛɛi Nhialic pïïr. Këda cie looi kuat, kɔc acï bɔ̈ tëtök. Ee bï kɔc röt liääp, yen ka yen bɛ̈n tëtök, thiɛɛi Nhialic pïïr. Ke kë buk looi, yïn Ayuen Mawel, yïn cuk leec arëët, yïn cï kapiɛth looi kedhie. Kakë baai aca ke looi go ke tïŋ, yïn cï thukul aca looi go tïŋ, acïn kë ca wuɔ̈c. Cieŋduön acuku ŋen, we mïth ke Mawel Thiɔ̈ŋ. Nyan cï thiaak baai tënë, atɔ̈ man kën wɔɔk kanitha yic. Aya luɛi ë kërë man kënë, kë cï bɛ̈i tënë, aya luɛi kërë abiɛl në bɛ̈i. Ku kën apiɛth, gut wël ke yuk ke yök kanitha yic, acï thöŋ kën wël kuɔ. Ku wɔ kɔc wɔdhie, wɔ cï wɔ thok tääu. Ani kɔc ë thok ka jök, ee kɔc bï thok jök ëmën. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Lakin ka cïn kë ye jɔc nyuɔɔth. Yen time da ë lɔ, we diäär, ë kanitha ka luɛɛl, yuk lɔ kanitha yic. Bu them kënë bï jäl, cï kë wäär cï kɔc wäär them ë bï jäl. Them ku buk looi rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, time adï. Ee yen, acïn de këdïït buku ba lueel tani. Ka Nhialic ba nhial kënë yïn Ayuen. Kakun wën cä ke juiir bïn gɔl dï thukuldu. Yen ë riɛɛr ë piɔ̈u kënë. Ku wën yïn dhiau tënë, wɔ cï dhiau ya. Cän yïn ku cä thukul cä gɔɔr ya, ka cie, yïn cie nɔm määr ë yen. Ë? Ku kɔc kɔ̈k man abï ke tïŋ man, abï thukul ken abï ke gɔɔr ya. Cïn thukul ye gɔɔr ke kɔc yic. Ku thukul ye gɔɔr ke yïn, ke naŋ yïn, yïn to topic. Ai, yen ya thukul piɛth kënë. Ka Nhialic kënë yïn baba. Ku yïn ba ya cɔl Nasibia. Aca na ya raan thïn Kolnyaŋ ë. Ku wa la diɛn ë yïn ë ɣɛn Malek Diocese. Ku kun ye Nhialic yen acie juiir, aca ba bɛ̈n lɔ̈ŋ ëköölë. Tëtënë baai, kan ye raan ë Kolnyaŋ, ku Malek Diocese, ku ya raan ë Nhialic ëbɛ̈n. Ka Nhialic paan nhial kënë yïn. Thiɛɛi abï tɔ atök kënë yïn, ku abï tɔ paan Samuel tënë. Ku lɔn cïn yï Majöŋdït cï ke bɛ̈n lɔ̈ŋ tënë, yen acïn piath cïn cök kuany. Yen acïn, cïn ya graduate manë, ku kök abï ŋot ke bɔ̈. Acïn cök Nhialic kan cï ke bɛ̈i baai. Ke piath yen ye kuany cök. Aye, anɔŋ dïn jam diɛɛr ke David alueel ëlë piath. Piath, ee ɣɛn kuany cök. Naŋ piath raan kuany cök. Alueel ëlë piath, an ë tɔ tueŋ. Alueel, "Your goodness run after me." Fa piath ëbɛ̈n abï kɛ̈r yï cök, baba. Fa Nhialic paan nhial abï tɔ kɛ̈n yï. Acïn këde yï buku ba lueel tani, ee lɔ̈ŋ yen abuku jɔl guur. Acan wën Bible ca gam tënë, ee diɛɛr ke David, 34, ee jam ë lɛi. Ku lɛi yen ë bï wɔ ke kööl ëtënë. Jam ë lɛi bï raan bɛ piɔ̈u ya kuɔɔr piny. Pan ke dït, acïn pan piny, acïn pan dït. Wa thöŋ wa dhiam Nhialic nɔm. Fa pandan South Sudan yen abï thöny ëbɛ̈n. Acïn wun dɛ̈t thöny. Ee yen pan South Sudan. Ku acïn pan dɛ̈t Diamond, yen pandan South Sudan. Ku jɔl a piny nɔm ëbɛ̈n. Jɔl a Yecu Kërtho yen ë tɔ̈ nhial, ke dɛ̈u. Ka Nhialic pan nhial kënë kɔcke, ku abï tɔ̈ kënë week wɔdhia. Ee yen wɔ bï röt jɔt buku lɔ̈ŋ. Ɛn tɔ̈ nhial, rin ku abuk ka ya riëëu, cä cɔm ku cä bɔ̈, ye piɔ̈ndu ca looi në piny nɔm cït piny nhial, ye wɔ miɔɔc në ëkööl ë buk ya cam. Ye wɔ pɔ̈l në kärɛc kuɔ cï man ye wɔ kɔc kärɛc ruöi wɔ pɔ̈l. Duɔ̈në wɔ kiɛc them, ye wɔ luɔ̈ɔ̈t në kërac, cäŋ ee këdu, riɛɛr ee këdu, ŋuɔɔm ee këdu athɛɛr. Amin. Yïn cuku leec Baba Yecu Kërtho në piathdu ku la jiëŋdu. Yïn Nhialic ë piath lut në thaa thok ëbɛ̈n, Baba. Awala jik, ë lɛc yen acuk wɔ bɛ̈n ëkööl ë buku gäm yïn, pan Samuel, kënë nyan awundu, Baba Yecu wun athiɛɛi. Në wën awundu Ayuen, Baba wun athiɛɛi, në kë cïn thök në thukul. Ku acïn dɛ̈t yï kɔɔr tɔŋ wɔ ke lɛc, yen acï wɔ bɛ̈n ëköölë. Wɔ të kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n në yï cin Nhialic, raan naŋ kë nɔn en, raan bec, raan naŋ kë yï thiëëk ɣɛɛc kek, yen acï wɔ bɛ̈n yï nɔm yïn wun de ɣɛɛr, wun de käc de piɔ̈u, buku bɛ̈n yï nɔm, buku bɛ̈n lɔ̈ŋ Baba Yecu Kërtho. Ku yïn lecku në käpiɛth ca ke yiɛ̈n wɔɔk. Kɔc bec ba yï tënë wën cïn rinken ke bɛ̈n Nhialic, ba cindun athiɛɛi ba tääu në käguur. Në kë yïn Nhialic ë kɔc ca dem, Ku yïn akïm akïm, yen aye wäär röt tääu në yï cin. Awundu, atëëku në yï cin ayuɛn, bï cath në riɛldu. Ka cï ka la looi paan Guɔl Yäär, aŋoot abï ka la looi në South Sudan ëbɛ̈n, Baba Yecu Kërtho. Këriëëc ëbɛ̈n ee tɔ̈ në yï cin, Baba. Ee piath, ee yen ayuku kɔɔr ëbɛ̈n, bï ba luɔi raan, ku ca yen bï naŋ këpiɛth looi, Nhialic de paannhial, kë yï kuɔny, Baba Yecu Kërtho. Ka tëëku në yï cin ënë awundu, bï pïu bï ke kar paan South Sudan, awala jik. Ë lon cït kënë, acïn kɔc ye taan Nhialic de paannhial. Kɔc akɔɔr bïk ya diktor, bïk ya ŋö, bïk ya ŋö, lakin awundu acie piɔ̈u kuɔɔr piny, ku ë pïu acï ka la kueen Nhialic de paannhial ku piny. Engineer de pïu, Baba Yecu Kërtho. Fa yïn kuɔny Baba Yecu wën athiëëi, ku ca lɔ tueŋ, ku piath abï ya tɔ̈ kenë yen në thaa thok ëbɛ̈n, agut lɔde ben lɔ, ben nyan awunden bï ya dukunyde bï la bei, ee yïn yï tök rin Nhialic, yïn ba juɛɛr abat atëëku në yï cin. Ka cï piɔ̈u në wɔɔk, ku päl wɔ rɛɛcda wɔ kɔc cï bɛ̈n tënë, ku yïn buku ya leec në thaa thok ëbɛ̈n. Dït duku la jiëŋ rin Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Nhialic cɔk arëër, Nhialic cɔk arëër. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Nhiɛɛr Nhialic, mɛn ë jɔŋdït lajik, abï ya tɔ̈ kenë wɔ dhiëëth athɛɛr. Amen. Ɛn bär ba lɔ̈ŋ në pïu cï ke juiir Nhialic de paannhial, cïn cï ke looi, kɔc cï mac ke nyou, jiɛɛu ke bï ke bei thïn, Nhialic de paannhial, ba thiöŋ acï kënë ku ba thiëëcdu ba ca tɔ̈ kenë keek. Dït duku la jiëŋ rin Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen.